Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall kahekümne nelja saade Kuldne Game , kus iga punkt loeb . taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit kakskümmend neli tere , head spordisõbrad ! Öeldakse , et eestlane on pigem tegude kui juturahvas ja ega ausalt öeldes võrkpalliinimestena me ei saa me ju ka vastupidist väita . Eesti võrkpallil on käes hiilgeajad , sest esmakordselt näeb tänavusel aastal Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril mängimas kaht Eesti võrkpallikoondist . meie võimsat meeskonda ja võluvat naiskonda . minu nimi on Karl Reinaldo ja nüüdsest üritan ma kord nädalas koos oma mittevõimsate ja mittevõluvate kaassaatejuhtidega ka tõestada , et võrkpallurid oskavad tegut aeg on Eesti esimese võrkpallitasku ringhäälingu avapauguks või siis avaviljaks . minu esimene kaassaatejuht on sel teekonnal tuhande üheksasaja üheksakümne kaheksanda aasta Eesti Aasta noorvõrkpallur ja kahe tuhande teisel aastal Pärnu ESS-is koos Gert Toobali , Kristjan Õuekallase ja Sten Esnaga vahetusmängijate nurga spordist ja ilmselt ka kõigest muust rääkida jõudnud heleda päine , pika kasvuga mees . mööda minnes hiljem koos Kristjan Kaisiga rannavõrkpallis MK-etappi võitnud ja olümpiamängudelgi käinud Rivo Vesik ri , tere , Karl ! ja teine saatejuht on mees , kel pikkust ja juukseid rivost küll tükk maad vähem , ent see-eest kaalu ja habet topelt . mul on hea meel öelda tere ka tuhande üheksasaja üheksakümne kaheksanda aasta Eesti C-klassi meistrile ja hilisemale rannavõrkpallikohtunikule ning Tallinna Tehnikaülikooli võrkpalliklubi mänedžerile Uku Rummile . tere , Uku ! tere , Karl ! no esmalt mehed , raadiotegemise kogemus on meil kokku kolme peale null , ümmargune null . seega esitagem alustuseks üks , üks väga lihtne küsimus , mis tunne on siin stuudios täna olla ? ma ei tea , täitsa hea on . ja mina räägiks ikkagi enda eest selles suhtes , et minul on raadiotegemise seda , kuidas selle kohta öeldakse nüüd ? kogemusi küll ja veel , et olen omal ajal teinud nii erinevaid raadiosaateid ja käinud ka seal külas , nii et rääkige teie enda eest , et kuidas , mina tunnen ennast väga hästi siin ma se . ma segan kohe vahele , kui sa vaatasid , sa lugesid ette , see oli üheksakümmend kaheksa , päris hea aasta . oli , ja see oli Eesti võrkpalli imeaasta , ütleme , et nüüd kaks tuhat üheksateist algus ongi kujunemas umbes sama edukaks , ütleme , kui see üheksakümmend kaheksa , mil teie oma elusid suured tipphelgid tegite , jah . jah , ja üheksakümne kah kuivõrd suured podcast'ide , Tasku ringhäälingute kuulajad te tänasel päeval olete , jõuate te sellise asjaga tegeleda või , või pigem mitte ? mina isiklikult ei , ei ole kuulanud väga midagi , korra , korra olen kuulanud äkki Mehed mängust , korvpallimeeste saadet vihtspõhjas mis... . või vihtspõhjas , ma ei mäleta . no peaaegu , suhteliselt sarnane nimi tuli . jah , ja oli täitsa äge ja , aga üldiselt niimoodi ei kuula , jah mina ikka satun vahest peale või siis , kui nii-öelda töö juures kolleegid ütlevad , et kuule , et mine kuula üle , aga noh , et noh , Peep Pahv väga ei kutsu kuulama , aga , aga nii-öelda vahest on seal päris head teemad ja kuna esimeses saates külalist meil pole , siis viin seekord saatejuhtimise läbi ise , aga minu jaoks on küll üks suur eesmärk , ülesanne ka see , et teist korralikud raadiomehed välja koolitada . kas ja kui palju , ütleme , teie enda elus seda küsimise värki just seni on ette tulnud , lisaks sellele , et olete võib-olla naiseks palunud kedagi , küsinud kunagi ? no minul ameti , ametikoht on juba selline , et kui sa ei küsi , siis , siis põhimõtteliselt nii-öelda ei toimukski nagu midagi . Ja peab küsima , et aga jah , minule ei, jah , ma väga ei ole midagi küsinud viimasel ajal kindlasti mitte hästi , ja täna teil läheb selles suhtes suhteliselt kergelt veel , olgu siis enne teemade juurde minemist veel nii palju öeldud , et võrkpallisaade hakkab eetrisse minema igal kolmapäeval . ning kui tänane saade on sissejuhatav , siis alates järgmises saates tervitame igal nädalal stuudios ka üht külalist , et meie kolme kõrval oleks tasakaaluks võrkpalliasu arutamas ikkagi ka mõni inimene , kes tegelikult seda ala jagaks . ja meie saate leiab üles iga nädala nii võrkpalli kakskümmend neli punkt eest .ee kui ka Delfist . ja olgu et idanes, minul, , et selle elluviimiseks andsid Ivar Ju- ja Gert Kullamägi hiljuti loodud ja juba Rivo poolt ka mainitud korvpallisaate . suur austaja sai minust esimese osa esimesest minutist . Te olete oma asjadega tõesti pihta , aga õnneks mitte põhja pannud , nii et aitäh ja edu ka teile , Ivar ja Gert . aga nüüd siis , Rivo Juku , hakkame vaikselt selle saate esimese osaga pihta ja teeme ühe ilusa tutvustava ringi . Rivo , väga lihtne küsimus jälle . kuidas sina mitukümmend aastat tagasi teie võrkpalli juurde leidsid või leidis võrkpall sind üles ? Pärnu poiss , selles suhtes seal väga muud ei toimunud sellel ajal , kui oli võrkpall ja kuna mul ema võrkpallur ja , ja ja päris aktiivselt koolides käidi ka otsimas siis võrkpallureid või siis sportlasi , on ju , siis , siis nii ta läks , et et küll ma proovisin korra seal korvpallitrenni ja , ja kindlasti midagi veel , mida ma ise ei mäleta , kuna ma olin nii väike , aga jäi ikkagi võrkpall , sest sest ta Pärnus oli lihtsalt kõige suurem ja no muidugi Pärnu rand ka , et seal iga suvi sai toksitud , et millal või ütleme , millal sa said aru , et see võrkpall sulle ka meeldib , kas see oli kohe esimesel hetkel või tuli see natuke hiljem , sest öeldakse , et võrkpalli tegelikult väga noores eas , ütleme nii nagu jalgpalli nelja-viie-kuueaastaselt toksida , et seda ju , ju võrkpallis on raske sel hetkel veel ? ei , ta on raske jah , ta on tehniliselt raske mäng ja ja pigem võib-olla , pigem võib-olla mingi hetkeni hoidis mind seal trennides seltskond , kes seal oli , on ju , et ma sain seal uusi sõpru ja , ja eks oli ka selliseid päevi , kus ma , ma väga hästi mäletan ühte päeva , kus ma läksin kodust välja ja, ja siis maja nurga taga ei tahtnud üldse trenni minna , maja nurga taga oli suur sopalomp ja viskasin sinna sopalompi pikali ja läksin koju tagasi , ütlesin jumal , et ma ei saa trenni minna , et ma kukkusin sopalompi võib-olla ema vahetas mu riided ära ja viis trenni <laughs> . tühja pingutus lapse poolt . kes sinu selles noortemundis oli , mõni tulevane mängija vist vist veel või ? jah , meil oli seal Õue kallas oli Nõmsalu oli . Sven Poobus mingisuguse hetkeni mängis . mulle tundub , et sa loedki ainukese sõpra kokku praegu , kes sul on ? ei , ei , selles suhtes , et ma räägin nendest , kes nagu mingi hetkeni mängisid ja kes nagu meistriliigasse välja jõudsid , et seal oli igasuguseid kujusid põnevaid , kes , kes käis , aga aga need nagu sealt Pärnu võrkpalliklubist äh, üles kasvasid , kui nüüd keegi jäi vahele siis või keegi puudu , siis andke andeks , aga aga noh , eredamad nimed jäävad ikka paremini meelde . no sa ütlesid , et võrkpall oli tol ajal üheksakümnendatel siis Pärnus ikkagi jaa ja oo ja, , aga millised need trennid olid , milline see noortesport siis sinu lapsepõlves oli ? Trennid , mina tegelikult läksin , kõigepealt läksin trenni Raul Reiteri juurde , kui ma olin päris pisike , siis läks Raul Soome mängima ja sealt läksin edasi spordikooli Johannes Noormäe juurde kus siis selles , see , seal, seal trennis olid veel Mait Pärg ja , ja Ardo Kasela ja ja Argo Meresaar ja noh , seal oli neid legendeid ka päris palju ja siis mingi hetk tekkis Pärnu võrkpalliklubi , mis tundus natuke huvitavam , Oleg Lazarev oli treener , läksin sinna üle ja noh , trennid nagu trennid ikka , et Oleg oli hästi selline nõudlik ja , ja üsna karmiga ka treener , et ta Ja küll me seal hüppasime liblikaid ja tegime kätekõverdusi game'ide vaheajal , kui kellegi käest peksa saime kuskil , et , et aga , aga noh , tänasel päeval tagasi mõeldes siis , siis ega midagi hullu ei olnud , et oli väga okei okay minu jaoks kas see algõpetus oli selline tagasi , nüüd mitukümmend aastat hiljem vaadates , oli ta selline hea ja tasemel ? tänapäeval on , on nii mõnigi Eesti võrkpallur , kes ütleb välismaal , venelas , et oh ei , et meil siin Eestis tehakse ikka asju hoopis halvemini ja, ja kehvemini , oleme ajast maast . kas , kas sina seda oma kogemuse põhjal öelda ei saa ? no siin on kakskümmend aastat vahet , on ju , tänase päevaga ja ma ei võrdleks neid asju , et , et sellel ajal oli , oli õppimisvõimalusi ja , ja , ja asju , noh , oligi nagu , infot oli vähem nii palju vähem , et sa ei saanud võtta lahti Youtube'i ja mingitest kanalitest Eks, uurida jah. ja õppida upp, , et treenerid tegid seda , mis neile tundus õige ja mis neile oli spordikoolis õpetatud on ju , või ülikoolis siis õpetatud ja selle pealt nad , selle pealt nad siis töötasid ja , ja kui vaadata selle seltskonna tulemusi , kes sealt Pärnust tulid , siis ma ei ütleks , et nad väga halvasti töötasid , on ju . ja ma ei ütleks , et see vahe nüüd tänapäevaste Eesti treeneritega on , on väga suur , võib-olla mis on tänapäevaste Eesti treenerite noh , mitte viga , aga , aga natuke on noorte treenerite hulgas on , mitte natuke , vaid üsna palju on niisuguseid niinimetatud vanakooli mehi , kes ongi oma , oma selle aja pealt tulnud ja sinna ka natuke kinni jäänud , et et kindlasti võiks vaadata rohkem välismaal ringi ja , ja tänapäeval on neid kanaleid , kus õppida nii palju , et kasulik on igal pool . ma ei ütle kindlasti , et see süsteem jälle nüüd halvasti töötaks või midagi , sest tänast Eesti koondist vaadates me , me ei saa öelda , et meil on halvad mängijad , on ju . aga , aga jah , et , et natukene laiem silmaring on , on alati parem , kui , kui panna kitsast oma mingid teed ja taguda , et see on nüüd õige no et siin saates me loomulikult mingil määral üritame nalja teha , aga , aga mitte väga vägisi , aga teisalt üritame ikkagi ka Eesti spordisõpru natukene harida ja võib-olla ka mõned uued nimed sisse tuua , võib-olla mitte uus nimi , aga üks huvitav nimi ongi seesama Raul Reiter , keda sa oma nooruspõlvest mainisid , et tegelikult kui me vaatame seda , millise töö on näiteks Raul ära teinud , tulles siis Pärnust ja , ja hiljem siis juba siis tänaseni Audentese spordigümnaasiumis töötanud meie noortega Tähed , Teppanid , Raul ise rääkis , kuidas Andri Aganits tuli , võeti spordigümnaasiumisse nii , et no ega see mees ilmselt liikudagi veel ei osa , ei osanud , aga kooli lõpetas oli , eks ole , suurepärane Teppo ründaja , täna mängib meistritel igas , et selliseid uhkeid näiteid meil ei oleks , kui meil ei oleks , ütleme , Karoli-suguseid treenereid ilmselt . jah , ja sellega oli üks äge lugu või naljakas lugu oli see , et äh, mina mängisin sellel ajal Ja siis juba rannas ja saalis esiliigat , Raul kutsus , et davai , et tule mängi noorte poistega esiliigat ja ja kui mina Aganitse esimest korda nägin , on ju , Andri , sa täna oled sa väga tubli poiss , et kui ma tean , mina Aganitse esimest korda nägin , siis ma küsisin Rauli käest , et Raul , et miks ta siin on ? et mis te temast tahate saada , et kas ta nagu , temast peaks saama võrkpallur ja Raul ütles selle peale , et no üks poolteist aastat , vaata , ja siis hakkab tulema ja rahulikult on silma nende noorte peale , nii et eh, esimesed trennid , kui mina olin siis Aganitsaga paaris , siis noh , ütleme koordinatsiooni poole pealt , Argo Meresaar võib-olla oli hullem kui tema , aga ülejäänud jäävad, jäävad ikka ülespoole . Argo , alguses või pärast ? Läbi kogu oma karjääri oli ta ühtemoodi külili kukkus seal kaitsemängu ajal ja , ja , ja nii oli ka Aganitsa algul , et Andrei , et aga jah . Raul teeb nendega head tööd ja , ja Raul jäi see müts maha , et kui mina lõpetasin oma karjääri rannovõrkpalluri karjääri , siis äh, Raul oli üks esimesi inimene , inimesi , keda ma tänasin . Läksin , viisin talle väikse meene , ütlesin talle aitäh kogu töö eest , mis ta on teinud ja , ja tema on mind väga palju aidanud , nii et veel kord aitäh , Raul . me tuleme Uku sinu juurde , kui me Liiva puhul rääkisime naljaga , et üheksakümne kaheksanda aasta Eesti aasta noor võrkpallur , siis sinu puhul see üheksakümmend kahek <laughs> ega nagu sa jumbuna teed , ega väga ei osanud ka . kui Aa, suur võrkpall oli , siis sina noorena olid , kuivõrd tähtis see oli , ma tean , et pere on ju sinul läbi ja lõhki ikkagi võrkpalliga seotud . jah , nii-öelda leidub ka siin lähi , lähi , lähisugulaste hulgas , et , et vennad Toobalid on mul kõik siin tädipojad ja ei , võrkpall oli , on algusest peale olnud , kui ma alustasin tegelikult nii-öelda maadlusega ärge , ärge , ärge , ärge , ärge nüüd , ärge nüüd arvake . kas sa kavatsed sinna tagasi minna ? ei , ärge nüüd arvake , võib-olla keha nüüd hakkab mõtlema , et oleks pidanud sinna jääma . nii et ma olin sulgkaalus kusjuures ja , ja, ja , ja. ja sealt ma noppisin ka medaleid , aga siis nii-öelda tuli see nii-öelda hetk kätte , kui äh, isa hakkas Kadriorus äh, poistega trenni tegema ja siis niikuinii äh, nii isaga kogu aeg kaasas saalis ja isa mängis Rivalis , siis seal kogu aeg taotlesid kaasas ja , ja siis ta nagu jäigi ja jäi, ja jäi ja jäi ja siis mingi hetk Mati Merilanna juurde ja noh , et aga noh , pikkust ja ei ole ja ega seda oskust ka võib-olla kõige rohkem ei olnud ja , ja lõpuks oli nii , et keskaja lõpus olin oma seljaga pikalt haiglas ja et äh, aga no võrkpall on olnud kogu aeg , et nii-öelda see on , ma arvan , et see ei lähegi ära nagu . Lääne-Virumaast , siis seal see võrkpall vist üheksakümnendatel aastatel oli kuidagi veel väga eriline , arvestades seda kõike õhustikku , mis seal oli . jaa , see oli , see oli , see oli ikka päris korralik , noh oleks siis neil olnud selline saal nagu praegu on , ma arvan , et see saal oleks olnud sama pungil täis , kui oli Vana-Metsamaal praegu Rahuall , et , et seal oli nii , et , et ju väljaku piiridest vist oli kas kümme , kakskümmend sentimeetrit ja siis oli juba publik , et nii-öelda Mati Korb teab kõige tähtsam , rääkida seda . minu arust isegi tegite trenni seal vanas kirikus , on ju ? jaa , me noored tegimegi ja, kusjuures põhimõtteliselt ainult seal trenni . kus me, pidi ümber ümber posti, posti jooksma , jooks et nii-öelda Nii, reaalselt ta oli niimoodi , et ta oli väljaku küljejoonest vist oli kas kümme , viisteist sentimeetrit ja siis tuli , tuli post kahe posti vahe oli kas mingi poolteist-kaks meetrit et... Ja, ja, , et isegi võlvialune ühesõnaga . jah , võlvialune , ta oli ikka legendaarne kirikusaal . et nii-öelda seal andis seal ümber posti , ümber posti joosta . ja pühapäeva hommikul , kui kirikus käidi , siis ei pidanudki nii-öelda saali vahetama , et said kõik asjad üles ? jaa , meil oli laupäeva hommikuti trenn . trenn hakkas pool üheksa või kell üheksa ja siis me siis pool kaheksa hommikul läksin Rakvere bussi peale ja noh , ütleme nii , et Rakvere hakkab mul nüüd sümpaatia tagasi tulema , et, et <laughs> eks need ilmselt veneajal need kirikud , vaata , tehti saalideks ümber , et Tartus samamoodi see , mis ta oli , Vana-Epa võimla või ? oli ka ju , ju pikalt . no aga Pärnu spordikool oli omagi . Pärnu spordikool ka vist jah ja, . seal oli nii , et mängisid üle , üle talade ja hüppasid üle kitse , ma mäletan <laughs> . aga mul selle teie juttu juba kuulates jääb selline mulje , et kuigi me räägime tänasel päeval ikkagi Eesti võrkpalli hiilgeaegadest kaks tuhat kaheksateist , üheksateist , nüüd siis ka naiskond nice EM-finaalturniiril , siis tegelikult teie kasvõite selles suhtes väga õnnelikes kohtades üles võrkpalli mõistes , et juba üheksakümnendatel , nagu te mõlemad ütlesite , et Pärnu ja Rakvere , et seal see võrkpall oli , oli väga tähtsal kohal ja seda , seda sai nagu naeratud . Pärnu ja Rak samamoodi kogu aeg nii-öelda , nii-öelda kutsutasid mind väike maskott , kes kogu aeg oli võistkonnaga kaasas , kuna isa mängis seal , siis ma nägin , mismoodi seal , seal need viiemängulised seeriad ja neljamängulised seeriad ja mismoodi selle Pärnuga seal madistamine käis ja ainult nii-öelda otsustavatel punktidel kõik need asjad lõppesid , et seal keegi kuskilt ette ei läinud ja no siis oli muidugi ka viieteistkümneni ja , ja kaks korda pall maha ja sedamas oli punkti kätte , et aga , aga no see oli ikka elu ja surma peale mäng oli seal samas on mõlemas linnas , on siiamaani on ju , egas Rakveres eh, , nii Rakveres kui ka Pärnus , et see võrkpall ei ole kunagi välja surnud , et Rakveres ta vahepeal oli , ma natuke madalamal , nüüd on jälle võistkond olemas ja ja siin eelmine aasta tulid Balti liiga võitjaks kaks tuhat seitseteist , no kaks aastat tagasi juba . kaks aastat tagasi , noh aga ikkagi , et et see võrkpall elab mõlemas linnas üsna tugevalt edasi , Pärnus küll täna tugevamalt , aga , aga eks ta ole eks ta ole ilmselt Pärnus vähe lihtsam üleval hoida ka e , ja, suurem, linja, suurem ja, linn ja , ja , ja suuremad võimalused . no eks seal võib-olla see traditsioon läheb pikemalt edasi ka , kui nii-öelda see Rakveres oli , et noh , ma enne Mati Meri randa , mina nagu ei mäleta , mis seal nagu oli aga üks asi muidugi , mis , mis tõi kohe selline miinuspoolele , et , et kui me vaatame neid saale täna , okei , need saalid on palju suuremad nii Pärnus kui Rakveres , see ikkagi põhitorniiri mängudega , ega saal täis ei ole ja isegi siin ma mäletan euromängudest sel hooajal , pärnakatel oli probleem , et kuidas tuua publik saali , et üheksakümnendatel oli ilmselt suhteliselt vähe valikuid inimestel . sul ei olnudki midagi teha . just , ja , ja see pallimäng ja, ja tol hetkel siis võrkpall , see oli nii kõva , et kui sa sinna saali ei läinud , siis , siis sa kus vaadata , teha , mitte et see halb on , aga , aga saali ta jah , nagu rahvast ei too eriti . ilmselt kui võtta lahti kõik need numbrid , mis on telenumbrid ja , ja internetis vaadatavus ja saalis olevad inimesed , siis neid inimesi on kindlasti kordades rohkem . sest ma mäletan väga hästi seda , kui Pärnus Rabaallis oli , oli finaalmängude ajal kaks tundi enne mängu algust oli väljas järjekord , inimesi sisse ei lastud nagu sa siin ennem ütlesid , mina , me tegime seal Gerdiga kõhulihaseid nurgas , oli selline situatsioon , et ma läksin mängule , Tartu vastu mängule , trügisin sealt rahva vahelt läbi , kõik värkis . tunded , tuntisid siis ? no jaa ei... , enamus inimesi ikka nagu teadsid , aga trügisin sealt rahva vahelt läbi , kõik , oh sorry , sorry , sorry , ma olen mänguline . koobutsen ukse peale , turvameeste ukse lahti , ütles mulle , sisse hakkab saama poole tunni pärast . siis ma koobutsen uuesti , küsin , mis sa ta tahad , ütlesin , et ma olen mängija , onju vaatas mind , ütles , et , et ei , ma ei usu . aga õnneks läks ojamets mööda tagant , ütles , et kui lase see poiss sisse , et, et see on meil mängija . aa ah, , okei okay. . siis lasti sisse mind ikkagi sinna saali , et äh, aga olid jah , et saal oli puupüsti rahvast täis ja , ja ikka noh , tuhat inimest äh, publiku hulgas oli , oli oli, oli, oli finaalide ajal tavaelne ja Pärnust ta, iga mängu ajal üks viissada oli kindlasti kohal . aga lihtsalt puhtalt sellepärast , et ega sul muud varianti ei olnud . ja muud väga midagi teha ka vaadata ei olnud , on ju , Pärnu Mai kino Kingkong tuli , siis seda vaatasid seitse korda ja , ja, ja , ja rohkem nagu midagi muud väga teha ei olnud , teater ja nii ongi noh . tänapäeval valikut on nii palju , et seda enam nagu no, Rakveres veel vähem seal selles suhtes . Teil ei olnud kino kah ? teater on ka kehva teil ju . kino vist oligi , Rakvere kohta ma ei teagi , meil Kadrinas oli küll kino olemas , Rahvamajas näidati no see , kui väiksed , väiksed telerist vaatad ei , ei suurekraan , suurekraan , aga vanad koolipingid istusid , vaatasid oma Titanicut kaks pool tundi ja siis läksid kükakel minema <laughs> . aga Rivo , just vaates seda Pärnu võistkonda , kus sa siis selle aastatuhande alguses paar aastat mängisid , olles just nagu me ütlesime , eks ole , varumeeste nurgas selliste meestega nagu Toobal , Esna , Õue kallas , milline see , milline see meeskond tol hetkel oli ja kas sa ütleme , tol hetkel kadusid ka , et , et sealt võib tulla üks , üks väga kõva generatsioon ? Ve- , meeskond oli väga kõva , aga , aga kuna nii noor , vaata , siis ei mõelnud selle peale , et mis sealt nüüd tuleb või mis tuleviku peale , selles suhtes ei , ei mõelnud kordagi . mehed olid kõvad , mõnes mõttes oli näiteks Gerdist oli väga kahju ja Õue Kallast oli väga kahju , kes olid mõlemad ju väga head mängumehed , aga lihtsalt nende koha peal oli tugevam mängija ees . side oli vist Aavo ise , jah ? Afga ja. oli jah , jah , Aavo oligi , jah . Aavo ja Veiko, Veiko , Lember Veiko oli üks oli aasta , oli jah , üks ka. aasta oli Veikš ja teine aasta oli Aavo , et Gerdil nagu noh , oli Vaik nii fifty-fifty , et oli väga raske , jah . Gert ootas oma aja ära , kui nagu Koondiski , Veikš oli ees ja, ja aga, e . jah e , aga e ega e e siis tal midagi muud üle ei jäänud , vaata selles suhtes minul oligi see , et mina kogu aeg võitlesin , ma olen kogu aeg olnud sellise kerge võitleja hingega , et ma minul oli kogu aeg küsimus , et , et miks see nagu välismängija seal minu asemel on , on ju , et ma ju trennis mängin sama hästi kui tema . ja sa küsisid treenerilt ka seda ? Ma küsisin, küsisin seda omamoodi <laughs> . ma ei küsinud otse , ma natukene noh , tegin lollusi selle värk-särketega , aga mis need aga... lollused olid , ütles , et täna vist pea kakskümmend aastat hiljem võib neid mõnda võib-olla välja , välja öelda , et inimesed saaksid aidata . noh , eks , eks seal ikka natukene sai napsu võetud valel ajal ja , ja tehtud selliseid asju , et millegipärast , et Pärnust tuleb selliseid vendasid natuke rohkem kui mujalt . ei , just see , see selleks . ühesõnaga , aga jah , et äh, minul sellel hetkel ma ei mõelnud , mis sellest seltskonnast saab , aga pigem mul oli väga kahju Gerdi ja , ja Õue Kallasega üle . sest reaalselt üks aasta , kui Pärnu , me tulime Pärnuga meistriks ja võistkond oli väga hea , siis oli Basi Raudio vist oli meil juba treener ja isegi , kui me mängisime näiteks Viljandi Volle vastu , kes oli ikka tol, ei saanud mängu , jah ? tol hetkel jah , ta vist võitis üks või kaks geimi aasta peale üldse , Viljandi Volle , siis äh, meid mängu ei pandud , mängis põhikuueg ja , ja nii oligi . ja selle aasta peale kokku me saime umbes , ma arvan , õue kallasse võib-olla kaks geimi mängida , mina sain poolteist , noh Gert sai võib-olla kolm-neli , on ju et siis olidki , Kõhulias olid ilusad selle eest , väga ilusad . aga mind just huvitabki see , et arvestades seda , kuhu sa hiljem Ranna- võrkpallis välja jõudsid , kas selline aasta , kus sa said nii vähe mängida ja just tundub ka , et isegi teenimatult kohati mingites mängudes , kus oleks ju võinud anda võimaluse , kas sul endal tekkis ka neid momente , et okei okay, , et nüüd aitab , et , et sellest võrkpallist niikuinii vist midagi välja ei tule , et on aeg tasuvale tööle minna ? ei äh, , ei tekkinud kusjuures ja ja tegelikult ju iga aasta oli päris korralik areng , sest see võistkond , kellega trenni teha , oli nii tugev , et ega see mängimise pool , loomulikult kõik tahavad mängida , kõik teevad selleks , et mängida no, . aga mingi hetk siis , kui ma läksin Pärnust ära või noh , pool saadeti , pool läksin ära , on ju , kuidas , kuidas keegi seda võtab , et siis , siis ma läksin sellepärast , et ma tahtsin juba mängida . ja kui ma läksin sinna Audentesesse , siis , siis ma sain aru mingi hetk , et , et ega ma siin saali võrkpalliga väga kuhugi ei jõua , et minu ikkagi tase sellel hetkel võis olla noh , võib-olla Prantsusmaa liiga viimased võistkond , võib-olla Saksamaa liiga kesk , Soome kuskile mingisugust , aga, aga... kuidas sul puudu jäi ? füüsiliselt , ma arvan ma arvan , et mul see füüsilise pool , esimese tempori ünda kohta ma olin ikka üsna pisike , ma olin meeter üheksakümmend kaheksa pikk , on ju , ja nii vaatad , on praegugi kleenuke . jaa ja, , et , et noh , ma arvan , et füüsilise pool jäigi ja , ja mul on kogu aeg olnud natukene probleeme sellega , kui keegi mind õpetab , et , et ma ei saanud nende treeneritega ka väga hästi läbi mingi hetk , et aga , aga jah , füüsipoolelõpus ma, ma adekvaatselt äh, andsin endale aru , et mul on nüüd nagu kaks varianti , et kas ma , kas ma mängin siin Audentases edasi ja , ja vaatame , mis saab , on ju , või siis äh, kuna Krista mulle selle pakkumise tegi , rannavõrkpalli hakata mängima , siis noh , see oli üsna kindel , et , et ma pean seda proovima no enne veel , kui me sinu rannavõrkpallikarjääri juurde jõuame , siis ma annan teile võimaluse meenutada , millal te üksteist esimest korda mäletate , mis ajast , kas , kas täna esimest korda või olete , olete vist tegelikult ammu-ammu mul tuleb kohe , kohe puusalt , üheksakümmend seitse , üheksakümmend kuus . jälle C-klass või ? ei olnud , ei olnud , Pärlisel oli laager . jah , täitsa võimalik . pärlisel oli laager , mida korraldas Pärnu võrkpalliklubi ja kus ma siis käisin Urumarja viimane aasta ja siis Pärlisel ja Pärnu nii-öelda siis need spordikooli nii-öelda kõik need vanuseklassid või noh , kõrgemad , B ja A klass ja need mehed olid kogu aeg seal trennis , nii et ma mäletan , kui see Oleg Lazarevgi vihastas legendaarse Nõmmiku peale ja ütles , tõstis talle krattist kinni , kui sa ei lõpeta , ma panen sulle vastu hammast <laughs> . et noh , et no seal oli esimene kord . nii kasvusid mängijad . jah , aga seal äh, , eks seal selles laagris kõik nende treenerite viha oli ka auga välja teenitud , et äh, kuna see oli selline , seal oli no, , olime meie koos ja siis olid veel piirivalvurite lastelaager oli seal või , või sõjaväelaste lastelaager , ma ei teagi seal... . skaudid ja gaidid . jah , mingisugune sõjaväeline kord neil seal oli , hommikul heisati lippu ja kõik lipuplats , mis oli püha , sinna ei tohtinud astuda , võrkpallurid muidugi töllasid seal ringi nii nagu tahtsid ja saime aga söök oli alati ühes kohas , ühel samal ajal koos ja. nende ja. skautide ja gaididega ? ja siis , kui me ootasime seal järjekorras , kui need seal oma hümni laulsid ja lipu ees kasid , siis noh , oli nagu ebavõrdsus on seal natukene . me tormasime sööma kohe , kui <laughs> nemad <niimoodi> pidid laulma <laughs> . Sellist... ühesõnaga , ja , ja noh , ma toon väga lihtsa näite taaskord Jaanus Nõmsalu repertuaarist , kes on väga tore inimene . Jaanus tuleme veel ära esimese kahekümne viie saate . liiga palju <laughs> , liiga palju <liiga> . <laughs> pra... aga Jaanus Nõmsalu otsustas lükata sellise legendaarse treeneri nagu Tõnu Õunapuu Žiguli öösel , kellegi , ma ei tea , kellega ta koos nüüd seda tegi , lükkas lipu platsile ja tegi ta politseiautoks , ma ei mäleta , mis nad sinna vilku tõks panid või midagi . ja kui noh , ütleme nii , et kui selle eest ka karistada ei saa , siis , siis , siis , siis on midagi valesti , et aga mina aukut ei mäleta selles suhtes , sealt , sealt kindlasti mitte yeah, kunagi no... ilmselt kuskilt see on nagu vankramoment praegu . ära ma... too poliitikat siia praegu <laughs> . siis , kui sa hakkasid kohtunikutööd tegema ilmselt . suure tõenäosusega jah teadus. , jah ja. . Ja. no vanusevahe on ka noh , ma tean , ma näen natuke vanem välja , võib-olla mõni hetk , aga eks ikka neid äh, vanemaid mäletatakse , aga ega neid nooremaid , neid ju ei kipu ikka nooruses äh, väga mäletama . aga kusjuures see huvitav fakt on see , et me mõlemad Ukuga kuulume Eesti Ornitoloogide Teabühingusse oleme kõvemad linnuvaatlejad . kõvemad linnuvaatlejad . see on nüüd nali või te tegelikult no, ei , me oleme selline , me oleme sellises ühingus , see ei ole küll , see ei ole küll üldse ametlik äh, nii-öelda see , sõsar , sõsar , sõsarühing . ja mis lin, siis juhtus lin, ? linnu lin, lin, , lin, linnuvaat- , ei meil , meile meeldib vaadelda lindega . kas see on selline kortermaja aknast tubide vaatamine või see läheb kuskile sügavamale ? ei , meil on ikka ühi, selles suhtes nagu ühisvaatlused . saate kokku oma korterites ja , ja vaatate koos ? ei , ei , meil on , meil on , meil on no seal ligi viiskümmend , viiskümmend liiget vist äkki ja , ja ikka tõsiselt . oota , aga mis siis ikkagi juhtus , ma ei , ma ei usu , et te nüüd juhuslikult sattusite ei , see on kutsetega . jaa , ja kes kutsus ? seal äh. peab so- , nagu üks liige peab soovitama , kaks liiget peab välkki, soovitama , jah . minul vist oli , oli Võrkpalliliidu no nii ? Robin Ristmäe oli vist minu meelest . et nii-öelda ka alaliidus on nii-öelda legendaarseid ornitoloogia . selge , väga hea . Üks küsimus teile iidolitest , kes teie ajal teie iidolid , olid, olid , olid need kohalikud mehed ilmselt , ega välismaal ju nii palju , ma usun , et ei , ei vaadatud nendel aegadel . olid need üldse võrkpallarid ? Ricardo , minul kindlasti . nägin äh, kunagi , mis aasta laevu , üheksakümmend kuus on ju olid olümpialaevu , Kaido . ja nägin selle olümpia , kas see oli finaal või kolmanda-neljanda koha mängu VHS-i kuskilt liikus ringi ja nägi videot ja seal oli siis noor , noor Ricardo , kes jättis nii võimsa ja nii sellise mulje , et peale seda , peale seda olen teda jälginud ja tema vastu mänginud ja õnneks ka võitnud ja et see mängib siiamaani , ta paneb praegu , Brasiiliast tuli teiseks Brasiilia meistrivõistluste etapile , et et minul oli Ricardo üks selliseid eeskujusid nagu võrkpallist just , aga mujalt spordist ei , väga nagu ei olnudki . Uku ? ma ei tea , kas te nagu iid olite , aga nii-öelda üks lemmikud olid spordis , noh . no eks muidugi vaatasin sugulase Gerdi tegemisi kogu aeg , hoidsin silma peal ja lootsin , et läheb hästi ja , aga mulle , mulle ilgelt sümpatiseeris Piit Sämpras ja , ja Karl Jões . Nonii aga noh , ma ei tea , kunagi ma kuskil ütlesin välja , et mul tegelikult iidol on Oja Pets no, . <laughs> <laughs> no nii ma saan aru , et vähemalt iidolite osas me oleme jõudnud ka esimeste lahkaroomistele väga-väga selgeteni , aga eks nii peabki olema , aga nüüd , Rivo , see rannavõrkpalli värk , oled sa tagantjärgi mõelnud ka , miks Kristjan sind kutsus ja mida ta sinu , sinus nägi ? ma ei ole seda niimoodi analüüsinud , ma olen Kristjaniga põgusalt sellest rääkinud ja , ja ega mina tegelikult ei olnud esimene valik , et esimene valik oli Priit Põldma , kes tollel hetkel mängis Raivo Simsoniga koos ja mängis väga hästi Eesti meistrivõistlustel , et valusalt raske kondiga mees . Jube hea Ranno Võrkpallur oli , kohutavalt hea plokiga ja , ja , ja hästi nagu tark mängija , aga kuna kuna mõmmil vist oli , Priidul oli sellel hetkel kas üks-kaks last juba ja siis ta ütles , et ta ei , põhimõtteliselt ei viitsi hakata mööda maailma ringi sõitma ja et see ei ole temaks , ma arvan , mingi viis aastat äkki on , ta on , ma arvan , Kristjaniga üks okay. , üks vanus , võib-olla natuke rohkem , Kristjan nüüd sai nelikümmend kolm on ju , paar päeva tagasi . aga jah , ühesõnaga mina ei olnud esimene valik , et äh, ja ju siis , ega , ega väga ei olnud nagu valida ka Kristjanil nagu pikkasid mängijaid , et ja see pidi et, pikk olema ikkagi , jah ? Jah , no see , see oli see hetk , kus taht- , kus Kristjan tahtis minna ja kus kogu ra maailma rannavõrkpall läks ikkagi selle peale , et blokeerija ja kaitsemängija . sest enne seda olid , mõlemad tegid , kõik tegid kõike , on ju , bloke- , mõlemad käisid blokis , mõlemad mängisid kaitses , aga maailma rannavõrkpall hakkas liikuma sinnapoole , et et on blokeerija ja kaitseaja ja , ja siis Kristjan otsis endale nagu ja noh , ilmselt äh, minu võib-olla eelis oligi see , et ma olin sellel hetkel üsna noor ja eks ma olin hea kah , et ma ei ütle , et ma olin halb , aga , aga äh, ma muidugi ei ole Eesti parim liberaal , aga, aga , aga, aga ma olin , ma olin , ma, äh, ma olin ikkagi , ma arvan , et ma olin mingisugune , mingil tasemel on ju no, mängijaga , et ega muidu Kristjan poleks küsinud ka . selle asja juures minu , minu jaoks kõige raskem oli öelda Stenile seda kui me koos mängisime ja meil läks üsna hästi . ja Stenile seda öelda oli , oli , ütleme , minu sportlaskarjääri üks raskemaid hetki , kui päris aus olla . kuidas see välja nägi ? võtsime õlle ja ütlesin <laughs> <laughs> , et Sten , nüüd on nii , et Kristjan nagu valus , noh Sten peale mitmendat <laughs> . kohe alguses , jah . et Sten ma ei ole temaga sellest rääkinud . ma mõtlesin , et sa ei ole üldse temaga rääkinud , aga okei okay, , me ei ole sellest ei, ei, rääkinud . ei , me saame väga hästi läbi ja , ja , ja just eelmine kord , kui ma Eestis olin , siis me saime kokku ja istusime natuke koos , et aga , aga Sten , kui ma , kui ma peaks olema siis kehakeele lugeja , nagu tänapäeval väga populaarselt on , vaadatakse poliitikuid ja asju , siis Sten kindlasti natuke solvus , natuke pettus , aga , aga ta sai sellest väga hästi aru miks sa Kristjani valisid , kas sa nägid ikkagi temas rohkem perspektiivi või Kristjan ei... valis minu , mitte mina ei valinud teda <laughs> . aga , aga sul oli Sten olemas , ma pean silmas seda ? Loomulikult , loomulikult , sest Kristjan oli sellel hetkel ikkagi natuke teine tase , natuke, natuke teine tase , jah . ja , ja nii maailmas kui ka , kui ka Eestis , et ega siin ei ole , täna on väga hea näide selle kohta , kuidas Saksamaa naiste rannavõrkpallis Laura Ludvig ja Kiira Valk- , Kiira Valkenhorst , kes tulid olümpiavõitjaks . Kiira Valkenhorst lõpetas karjääri nüüd just , just NOE algust , kuna vigastusi oli nii palju , ja Laura Ludvig valis ühe mängija , kellega ta tahab mängida , kellel oli juba paariline olemas , ja see , et tema valis ühe mängija , lõi kogu Saksamaa rannavõrkpalli , naiste rannavõrkpalli sassi , sest kõik paarid vahetasid , sest üks jäi puudu . ja loomulikult see mängija , kelle ta valis , kelle , kes oli kolm aastat , neli aastat oma paarilasega koos mänginud , kes olid äkki maailma edetabelis kaheksandad , loomulikult ütles ei jaa , et see oleks nagu mõnes mõttes rumal otsus noh , see , see oleks rumal otsus öelda ei . no põhimõtteliselt kui su idol küsib su käest , kas sa tuleksid minuga mängima , siis noh . jah , jah , jah . küsib , et lähme tennist mängima , siis Uku ilmselt ei, ma olen ühe korra elus tennist mänginud . aga ma mõtlesin aga... , et, et sa oled temaga ükskord elus mänginud , aga jaa , jaa , ei selles suhtes väga hä et , et sellist võimalust mitte , et Kristjan ei... oleks nagu iidol olnud , aga ikkagi nii-öelda Eesti number üks see hetk , et ja ei , seal ei ole vahet , selles suhtes on ta iidol või ei ole , aga kui sa sellise võimaluse lased käest , siis sa võid nagu terve elu seda kahetseda . Mm -hmm. et äh, mingi hetk on äh, , ja ma ütlen veelkord , mul oli väga raske seda Stenile öelda , aga aga mingi hetk elus peab mõtlema ilma mingisuguste tunneteta , et peab nagu loogiliselt ja peaga mõtlema , et milline see koostöö algus teil Kristjaniga oli , nagu sa ütlesid , ega sa seal koduklubides väga treeneritega ühtegi ette leidnud , aga aga kas Kristjanil siis piisav autoriteet või oli see , et ainult üks inimene oli kõrval ja sa said kogu aeg väljakul olla , et seda muret ei olnud , et sind välja vahetatakse , et , et seal hakkas kõik nagu kohe algusest hästi toimima ? jah , vaata seal ongi see me , ega meil treenerit ei olnud , on ju , ja , ja rannavõrkpallis on ikkagi , omavastutus on kohutavalt suur ja ma sain väga hästi aru , et kõik , mis ma teen , nagu ütleb Ines , teen iseendale , on ju , et äh, saalivõrkpallis võib-olla vahepeal tekkis see tunne , et sa teed , teed , teed , teed , teed , on ju , aga sa ei saa noh , kellele siis lõppkokkuvõttes ? selleks , et need mehed oleks tugevamad , lõpuks hooaja lõpus saad oma , oma medali kaela , on ju , aga noh , see on ka nii äh, , nii ja naa , eriti kui see on sul mingi kolmas-neljas medal Eestist , siis see on , tundeid ei ole mitte mingisuguseid , on ju ja , ja ka rannavõrkpallis oligi see , et ma teadsin , et ma teen iseenda jaoks tööd ja ma pean tegema palju tööd . ja Kristjan , ega , ega ju Kristjan ei treeninud ega ei õpetanud , et ta suunas nii palju kui vaja , natuke aitas , ja ei olnud seda , et sa pead seda tegema ja sa pead nii tegema , et ise leiutasin ja ise , ise mõtlesin ja ise tulin , et trenni tehti kõvasti ? trenni tehti kõvasti jah , vastupidiselt kõik kogu ühiskonna arvamusele on rannavõrkpall väga raske ala , et trenni tehti kõvasti ja , ja mina , minu peale vaadates võib-olla mulje jäi , et ma puhkasin ka kõvasti , mida ma muidugi tegin kõvasti , aga , aga trenni tehti palju , jah kas treeningmetoodika siis , kui sina alustasid rannavõrkpalliga , ütleme siis ma ei tea , viisteist aastat tagasi ja täna on see väga erinev või on ikkagi rannavõrkpall kokkuvõttes üks , üks võrkpall kõik äh, ? Ko- , täiesti erinev , täiesti must ja valge , et kui meie alustasime , siis põhimõtteliselt meie trennid olid nii , et et me saime Kristjani , ütleme , mina mängisin Steniga , on ju , saime Kristjani , Karlaga Pärnu rannas kokku , tegime soojenduse , mängisime viis geimi , läksime koju ja kogu aeg niimoodi , iga päev on ju , mõnikord kaks korda päevas ja panidki kütsid ja kütsid ja kütsid ja kütsid . mängupraktika oli hea . mängupraktika oli kohutavalt hea , aga tehnilised oskused ainult jätsid soovida lõppkokkuvõttes , et , et tänapäeval kui me nüüd selle Venemaa koondisega teeme ettevalmistust , siis mängulised olukorrad või mängupraktika mingisugune sparring oli meil nüüd viimased kaks nädalat laagris selles suhtes me alustasime trenne novembri lõpus , järgmine nädal on turniir ja kaks nädalat siis põhimõtteliselt kolm nädalat enne turniiri oli esimene sparring , kus me mängisime kellegi vastu või tegime mingeid mängulisi asju , ülejäänud on puhas tehnika . tuim töö , tehnika , füüsiline vastupidavus , kõikide elementide lihvimine , sinna-tänna , et et see , kuidas meie Kristjaniga kunagi tegime trenni , mida venelased praegu irvitavad seal , kui ma neile räägin , et meil oli Pärnu rannas augustikuu , kohutavalt kõva tuul , kaks palli ja siis kahekesi tegime trenni niimoodi , et tegime rünna , rünnakut , ründasime vastu tuult , sest muidu ei oleks saanud teha rünnakut , siis pidid kuskil sinna ranna hotelli juurde palli järgi jooksma või kinnu poole . jah , kuhugile , et , et lihtsalt ei olnudki , ei olnud nagu mitte mingeid võimalusi ja , ja vaikselt tegid oma põlve otsas , nii palju kui said ja nii palju , kui võimalusi oli , et Te lõpuks võitsite siis ühe MK-etappi , vist olite maailmameistrivõistlusel esiviisikus , viisikus kaks korda viiendad, korda viiendad jah , üks kord , kaks korda viiendad , kaks korda üheksandad äkki või ? kas nüüd tagasi vaadates oled sa nagu kõigega rahul , et , et läks nii nagu pidi või , või ikkagi sportlasena sa ootasid ja lootsid veel enamat <tõh> eh, ? Ei ole kõigega rahul kindlasti jah , ma täna , ma saan väga hästi sellest aru , et , et ma, ma ise oleks saanud hoopis rohkem teha asju ja aga see on selline tagantjärgi targutamine , et seda , ma ei näe sellel mingit pointi täna , et , et ma näen täna ja ma olen õppinud selle viimase viie aastaga , mis ma olen teinud treeneritööd , on ju , ma olen õppinud enda jaoks hästi palju . aga ma tean ka seda , et kui , et , et sellel hetkel lihtsalt keegi ei teinud selliseid asju , et me tegime täpselt nii , nagu tegi ülejäänud maailm . et oleks me teadnud seda , et noh , vot hakkame või oleks ise välja mõelnud , hakkame nüüd nii tegema trenni , et siis jah , aga ma ei , ma ei , ei, ei , ei näe nagu mõtet sellele täna , et . no kui me vaatame , sina oled täna kolmkümmend kaheksa , lõpetasid karjääri ära kolm aastat tagasi , Kristjan Kais saja nelikümmend kolm , palju õnne talle tagantjärele siitpoolt . kui te nüüd pool aastat korralikult trenni teeksime , vana hea ajakirjaniku küsimus , ikka meeldib küsida , pool aastat teete trenni ja vastu tulevad Kusti Nõlvak ja Mart Tiisaar hetkel siis maailmas umbes kuuekümnendal kohal , kuidas see , kuidas see mäng lõpeks ? mina ei , mina ei suudaks ennustada . üsna kiiresti , ma arvan , ma arvan , et ma võidaks ikka Kristjaniga ära , nad rahulikult . ja sa sõidad tõiselt jah ? oota siis , kui ma olen , siis kui ma olen pukis jah ? jah , ei, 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 ja, ei , sealt suhtes ma ei , tegelikult ilma naljata kui me saaksime füüsilise vormi piisavalt kõrgele ja kui midagi nüüd väga ei valutama ei hakkaks , siis ma arvan , et me täna mängiksime nendega fifty-fifty , jah . ma arvan täpselt samamoodi , kusjuures . sa mainisid , et see rannavõrkpall on hästi füüsiline ala , samas me näeme seal väga palju suhteliselt vanu mängijaid , millest see siis räägib või mida see näitab , et need kogemused ja ütleme , see kavaluse mängutarkus on Eesti rannavõrkpallis niivõrd oluline või ? üks asi on see jah , aga teine asi on see , et kõik need vanemad mängijad , nad suudavad oma füüsist hoida , nad teevad kordades rohkem selle jaoks tööd , et olla seal tipus , on ju , ja füüsilises vormis , ja samas on neil hästi palju kogemusi ja , ja noh , miljon korda rohkem servi vastuvõttu kui sellel kahekümne kolme aastasel poisil , on ju . no rannas on veel parem ka selles suhtes , et nii-öelda ei põruta nii palju , pehme liiv ja soe kliima . Ja, jah , need , need , kes on , need , kes on alustanud rannast , seesama Ricardo , ta mm pole -hmm. kordagi saali mänginud need , kes on alustanud rannast ja mänginud rannas , et neil on vähem vigastusi . muidugi müstiline mees on John Haden USA-st , kes on nelikümmend kuus äkki või ? ja mängib . ja siiamaani mängib , jah , minu arust tuli , võitis viimase EVP etapi USA-s . ja ta on ju , oli kas Atlanta või Sydney olümpiavõitja , ma ei mäleta , kus nad võitsid USA ammu-ammu , jah Amm , ja. ja nüüd on , paneb rannas , siin tahab saada olümpiale veel aga mis see peaks olema , mis sind tagasi tooks , kas äh, sul vist ikka mingi hetkel ka tervis äh, andis märku , et äh, oli , oli see see peamine põhjus või oleks täna miskit , mis kolmekümne kaheksa aastase mehe tagasi tooks , või on see häda kadunud ? jah , pappi oleks kõvasti vaja , raha , ikka raha , mis siin <laughs> mul on , kusjuures mängisin laagris ühe poisiga Venemaa siis tänasel hetkel teise paari vastu ühe geimi , ja kakskümmend kuus , kakskümmend neli kaotasime nippa-nappa ja nad mängisid veel minu peale ja peatreener ütles selle peale , et oleks sa kümme aastat nooremad , eks ole , passi . mõtlesin , et ma ei võtaks seda vastu <laughs> . aga ei , ma mängisin eelmine aasta Eesti meistrivõistlustel Karl-Jaaniga ühe etapi ja sa rääkisid tervisest siis me võitsime selle etapi , võitsime selle üsna lihtsalt , kui päris aus olla . mul oli väga hea meel , et meil olid finaalis vastas Märt Tammearu ja, ja , ja Timo Lõhmus , jah , et väga-väga äh, hea meel , poistel on veel päris pikk tee minna , ma loodan , et nad jäävad rannavõrkpalli juurde , kuigi see on noh , nii ja naa . aga , aga päris ausalt ütlen sulle , et peale esimest päeva ma mõtlesin , miks ma , mille pärast ma siia ronisin , sest mul oli nii valus , et ma , ma sõin õhtul enne magamiminekut ära neli ibuprofeeni , hommikul samamoodi . ja , ja tagasi tõi , Tallinnasse tagasi sõites , mul küll , mul olid krambid ja , ja sada asja , põlv valutas , selg valutas kükid , kükitest sai lemmikkoht ? õlg valutas , siis mul oli igal pool oli kükitaja , iga saja meetri ära kükitaja peatus , et vahepeal hakkasin , mõtlesin , et teeks suitsu , et siis oleks vähemalt peatus mingisugune kasulik , et aga oli väga valus ja ja peale seda etappi ma ka sain ka aru , kui ma korra , kui ma päris ausalt korra mõtlesin , et võiks proovida , võiks ühe hooaja teha Eestis . aga peale seda etappi ma sain aru , et see on nii jõhker töö , mida ma pean tegema oma kehaga esiteks , et sellel ei ole mingit pointi . no Kristjani juurde tagasi tulles , temast ja tema sellist mängijatarkusest räägite omal ajal väga palju kuivõrd hea treener temast , tänasest Tartu Ülikool Bigbanki naiskonda nice, juhendavast mehest võiks , võiks ükskord just treeneritooli taga saada , näed sa , näed sa , et ta võiks ka sel alal jõuda nii-öelda väga kõrgesse tipp- ? arvan küll , jah , Kristjanile on ju pakutud ka nii Tartu võistkonna peatreeneri kohta kui ka muid variante , et et ma ise siin vahendasin mingi hetk talle kontakti mitte Saksamaale , aga Austrisse , et et aga noh , kui ta on pere , et siis ta Eestist väga ära sõita ei taha , nagu ma aru sain , et kas Karli nägu näed , miks ma sellest midagi ei tea ? ma oleks küll leidnud , kui sa oleks mulle <laughs> eee... mingeid kontakte vahetanud no, , aga ei, mitte midagi soovitanud . sa ei ole Kristjan Kais ka <laughs> . et ähm, ma arvan küll , Kristjan on väga , väga tark ja väga intelligentne treener ja mis põhiline , ta suudab jääda rahulikuks ja adekvaatseks oma mängijatega ja ma käisin vaatamas siin eelmine või üle-eelmine laupäev , kui nad mängisid vist põhiturniiri viimast mängu leedukate vastu , käisin Tartus vaatamas äh, . lätlastega või äh, latsiga ? võib-olla lätlastega jah ja. , kellegagi mängisid seal ja esimese gaimi vaatasin Kristjani , kohe jäi , jäi meelde üks lause , keegi lõi mingisuguse palli . see oli see mäng , mis need kolm-kaks võitsid ? ma esimest keemi vaatasin ainult , keegi lõi mingi palli , kõva löögi ja lõi auti ja siis küsis midagi Kristjani käest ja siis Kristjan vastas selle peale , ei , väga hea , löök on löök <laughs> . <laughs> nagu ise on ise Andres sõbra poolt korvpallist . löök on löök , anna tuld . et jaa äh, , sinu vast- , vastus sinu küsimusele , ma arvan , et kui Kristjan äh, nagu pühenduks sajaprotsendiliselt mingisugusele treenimisele ja kui selle asja taga on korralik süsteem , siis ta on väga hea treener . Uku , tuleme natuke sinu juurde ka , muidu , muidu lähed stuudiost nii välja , et ühtegi sõna sisuliselt öelda ei saa . ei , praegu on noh, okei . praegu on noh, okei , nii meeldibki <laughs> . Eh, lisaks sellele , et sa nii-öelda rannavõrkpalli kohtunikuametit pead , sa oled siis Tallinna Tehnikaülikooli mänedžer ja, ja abitreener nii meeskonna kui naiskonnal . ole hea , ütle , kuivõrd kerge või raske see töö tänasel päeval on , nagu me teame , ega Eesti pallimänguklubides raha leidmine , see on , see on ikkagi väga keeruline töö no see ei kõla hästi , aga ega nii-öelda kui sa ei tea kedagi , kes ei tea kedagi , kes kuskilt varastab midagi , see on küll pahasti öeldud , aga üheteistkümnes äh, aasta läheb mul seal ja noh , hullemat aastat pole minul selle üheteistkümnenda aasta jooksul olnud , ma mõtlen nagu leidmise , leidmise poolest , et küsi , küsid, küsid. seda eelmine aasta ka , et pole hullemat olnud . aga tulebki iga aasta tulemiseks läheb . aga millest see asi on , oled sina suutnud seda ise välja mõelda , miks ühtpidi majandusel läheb justkui paremini , samas kui me vaatame ühtseid klubisid , äh, ei , ei tundu , et , et paremini läheks . no ikkagi kõigi. on see teema ka , et , et nii-öelda , et kui nad , mis ma , mis ma saan nagu jah teine mm -hmm. teema kindlasti selle juures on see , et väljundeid on nii palju jälle , millest me rääkisime tuhat ala eh, ? ei , isegi mitte tuhat ala , vaid see eh, publiku saali tulemusest , et eh, täna on , toetajal on ka , tal on Facebook , tal on Instagram , tal on kõik teised asjad , et eh, paljud küsivadki , et miks ma pean sulle sinna särgi peal selle logo saama mm . -hmm. Mm -hmm. ei no ega ta no selles suhtes , ta ei ole lihtne , aga nii-öelda äh, vahepeal on küll siin olnud mõtteid , et , et äkki peaks nagu võib-olla ikka keegi teine tuleks ja võtaks ja teeks , aga aga siis , kui vaatad , kus nii-öelda meie juures need poisid läinud on ja , ja nii-öelda no see , et , et nii-öelda Marko Metti lause on väga hea lause , et nii-öelda me üritame kasutada neist normaalsed inimesi , et nad saaksid elus hakkama . ja et see haridus , mis nad sealt saavad , nii-öelda noh , see on nagu see nii-öelda nagu mingisugune motivaator , et nii-öelda tahaks nagu saada ka midagi nende meestega ka kaela aga noh , kui suured sul siin juba poole hooaja peal koputavad ukse peale nendele poistele ja ajavad igasuguseid kägu sinna kõrvade vahele , siis noh , praegu ütleme nii , et mul on nii-öelda motivatsioon seda nii-öelda rohkem küsima minna ja uurima ja näed , koostööpartnereid on vaja leidma , on nagu rohkem , kui nii-öelda on olnud , sellepärast et see punt , mis , kes meil praegu on nii-öelda nagu isu oleks seal , tahaks ikka , et nendega koos midagi saada , et et on olnud kuldaegu ka siin , noh , mitte kuldaegu , meil on üks , üks nii-öelda kuld on kätte saamata . et nii-öelda karikavõit on olemas , palju see vana Schenker-liiga võit on olemas , superkarikavõit on olemas , et nii-öelda Eesti meistrikad on veel puudu , et noh , et kahjuks vist see aasta jääb see tulemata , loodame , et kõik on veel võimalik muidugi , aga , aga kui noh , eks sa varsti niikuinii küsid seda . küsin et , et äh, kapten äh, Balti liiga või Kredit kakskümmend neli liiga põhiturniiri kõrval resultatiivsem vend , meil siin kahjuks jah eh, , väenus hüppeliigest päris korralikult täna esimest päeva ilma Karkuteta , et äh, Pärnu vastu ilma temata kergemaks ei läinud meil . no olgem ausad , Pärnu ostuks niikuinii raske ka, ka, ka koos temaga on no. ju , mul on üks küsimus , Uku , tohib , ma küsin ja, ma just ma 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 tahtsin ma... öelda , et annaks võimaluse teil üksteise käest midagi küsida ja Rivo juba loeb mu mõttes on, väga hea äh, . mul on väga huvitav küsimus selles suhtes äh, , sa ütlesid praegu , et äh, suured käivad hooaja keskel juba rääkimas on ju , kas see on lubatud tegelikult , kas see on nagu , kas, kas , kas see on reeglitega kirja pandud või kas sa arvad , et ole, aga ole, see see. kas see on eetiliselt okei okay? ? ei , see ei ole eetiliselt okei okay. et kas siis nagu noh , aga, aga see on, on puhas nagu on, oma on, huvi on ju ? see on või? teatud meeste taktika , stiil . aga sa nime praegu siin välja ei ütle meile , mis mehed on , on ju ? ei mis, no mis noh , mis ma siis selles suhtes , et nii-öelda palju , palju klubisid meil Eestis ei ole ? ei , palju klubisid meil ei ole , aga no Aavo taktika on seal olla aastast aastasse . tervitused no. Aavo sulle ! et mis , mis , mis mind panigi nagu imestama , et äh, nii palju kui mina tean , siis äh, ma ei see... ütle , et Aavo nüüd praegu on siin pealegi , ma lihtsalt ütlen seda , et, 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 et see on Aavo kuskile... taktika olnud nüüd aastast aastasse . ei peagi kellelegi kuskile mingid puid alla panema , aga , aga nii palju , kui mina olen kuulnud mujalt maailmast või , või kasvõi jalgpallist või ja korvpallist , siis minu arust on see isegi reeglitega keelatud hmm. . et sa ei tohi enne lepingu lõppemist . enne lepingu lõpp- , enne hooaja või lepingu lõppemist sa ei tohi nagu aga samas Robert aga samas... Täht, täht. , võta eelmine aasta Tartu-Pärnu mängisid hooaja viimast mängu omavahel , Tamme Aru oli ju Pärnu ja Tartus , kuigi on juba leping tehtud aga mõtlegi , et isegi maailma tippklubides , et Robert Täht eelmisel aastal lubine Kupromist , minu arust see tuli millalgi kevadel , enne hooaja lõppu , et järgmine aasta on , on mees Türgis ja ja , ja ju , ju siis ikkagi jah , niisugune asi toimub . Tahmata, ei ole , teere, ei, ei ole , siis see reglemeeritud , reglementeeritud . selles suhtes kõlab muidugi hästi koledalt , on ju , et võiks ju käia ja õõnestada kõiki seal , et kuule , tule järgmine aasta ma , ma maksan sulle miljoni ja tegelikult ei saa midagi A, või tegelikult ei tulegi järgmist aastat . seda aastra. on vist võimatu nagu ju kuidagi takistada , ütleme , sa võid ju inimesega rääkida igal juhul . jaa , ma ja, võin täpselt samamoodi rääkida ju . seda on ka raske kontrollida . ainult et mul ei ole seda nii-öelda mammanat seal seljakotis nii palju , et öelda , et kuule , et ma Vat tuleb vist välja , et ma olen ainukene vend , kes , kui nii-öelda pressikonverentsil öeldakse , et mis see eelarve on , siis mul ei ole seda virtuaalset osa . et ma nagu ütlen , mis mul on ja see mul on . Bitcoin ei ole teil et jah , et no. tead, ei ole nii-öelda Rõivu tilgaga legendaarne lause iga aasta , et meil on see osa , aga virtuaalne osa on meil see . et noh , kas sul on see või sul ei ole see . ütled , mul on see , aga me tahame nii palju juurde . et noh , selliseid nii-öelda A, te, a- teine küsimus ka nagu sul, sul , sulle , sinul kui mänedžerile , vaata ma , mina selle poole pealt väga ei , et ma täpselt samamoodi täiesti võhik ja ma kuulen seda ja loen seda , mis nagu ajalehed kirjutavad , on ju , et et kas , kas see vastabki nagu tõele , et kõik klubid lähevadki miinusega vastu hooajale ja siis on umbes , et vaatame , mis saab , situatsioon ? mina teiste kohta ei oska öelda , aga täpselt samamoodi nagu kes kirjutavad või mis räägivad , me ei ole läinud ükski aasta miinusega peale . no selles suhtes , et tahaks nii palju juurde või midagi ma tahaks , alati tahaks juurde. ei no seda küll , jah, jah , see , selles tahaks. suhtes on rumal küsimus . aga , aga nii-öelda , et sa lähed , et et, et sa tead saad... , et sul ei ole midagi , et äkki läheb nüüd untsu , on ju , et sedasi ei lähe ju , selle riski peale ei lähe keegi , eks ju no, ? Neid võlgu olemisi , noh , neid yeah. , neid kindlasti nagu on , aga et nii-öelda miinusega , see võlguolek ongi miinus ju selles suhtes . noh , et neid on kindlasti , kes kui pal ma ei tea . see on põnev teema kahtlemata , aga ma vaatan , et meil on viiskümmend minutit juba saadet jooksnud ja meil on veel teemade juurde minemata . me ei ole et... teemade juurde jõudnudki veel . nii et me laseme me vahepeal ühte ilusat kõlli ja , ja oleme , oleme kohe tagasi . Nonii , Grade kakskümmend neli meistriliiga sai siis lõpu eelmisel nädalavahetusel . Eesti-Läti ühisliigaga on tegu , nii et spordisõbrad , kes võib-olla nii täpselt ei tea , mida parasjagu see nimetus tähendab ja , ja Tartu Bigbank siis üle pika-pika aja võistluse võitjaks krooniti . ja ausalt öeldes ega põnevama stsenaariumiga lõppu ei oleks vist küll osanud oodata ega , ega soovida olnud võimalik . Tartu võitis finaalis kolm-kaks tiitlikaitset , Saaremaad lõpetas nende pika-pika valitsemisaja ja , ja veel mil moel on ei Andrei ole Ojamets. nii pikk , pikk , pikk ta midagi . neli järjestikust tiitlit . ei no seda küll no, , aga järjest... see on poolteist aastat ainult . aga meeskond on ainult poolteist aastat tegutsenud . ja you noh know, , seda küll , <laughs> <laughs> siis on , siis on , siis on küll , et meeskond on pika-pika esimene kaotus on veel ikkagi saarlaste ja. No, no, ja Andrei Ojamets , kes muu oli siis Tartu peatreener , neli aastat tagasi , meenutasime siin kaks tuhat viisteist just tema ja. viimase Balti liiga tiitlini Tartu meeskonna viies aastas . õnne , õnne , õnne soovid Tartusse Ojamets, ja. Ja vähemalt see on müstiline mees selles suhtes , et ta äh, , temas nagu on midagi , mina olin temaga üks või kaks aastat koos , ma pärast täpselt ei mäletagi , aga aga midagi , midagi nagu temas on , mis mis , mis , mis paneb siis need mehed mängima või , või siis ta teeb need vahetused nii õigel ajal , et mina , ma ei olegi suutnud nagu sellest aru saada , et kuidas ja mis , et nagu sa ütlesid , see finaal oli täielik müstika kui keegi tahab , ma ei tea , kas saab järele vaadata on ju , et vaadake järele . see uskumatu , uskumatu mäng . Postimehest äkki saab järele vaadata , vaadake järele , see on , see on ebareaalne võrkpall . aga samas , nii nagu minu arust ka Andrei ise pärast mängu väga ilusti ütles , et mis see siis , see võidu tõi ja tema ütles ausalt , see oli õnn ja seda õnne peab vahel olema , kui me vaatame seda matšpalli viiendas skeemis , Saaremaa oli juba mängu sõdust võitnud , mängijad jooksid väljakule pärast seda , kui Märt Tammearu ründas palli , selgelt tauti , aga vist Mihkel Tanil oli seal kõhuga natukene võrgus ja , ja jäi see punkt tulemata , jäi see tiitel tulemata , et see on Mikkel väga väike . Mihkel ase, ta, nii... Tanil on ennegi kõhuga võrgus olnud <laughs> <laughs> . et ühesõnaga mina ütlen ausalt , õnn ja juhus oli see , mis tiitli minu jaoks otsustas , et siin olid kaks täiesti võrdset võistkonda , ei saa öelda , et üks meeskond oleks seekord teise üle mänginud , vähemalt mulle oli tundus . Kui selle ühe mängu pealt võtta , siis on seal õnnefaktorit , on kõvasti sees ja on ka tegelikult see Ojametsase vahetuste faktor on ka kõvasti sees , sest nii-öelda kaks jokkerit , kaebar ja naaber , naaber minu arust veel suurem jokker , puhtalt see , mis emotsioone ta sinna sellesse nii-öelda väljakule tõi , aga üks asi , mis mul nii-öelda seda poolfinaali ka veel vaadates , oleks Tartu mänginud täpselt sama mängu , sama kindlalt , sama tuimalt , nagu nad mängisid Pärnu vastu , oleks see sama , oleks see mäng lõppenud samamoodi kolm-null Saaremaa vastu , täiesti surm kindlalt . Ma... aga noh , finaal on finaal , emotsioonid, emotsioonid on teised , rõhk on teine , aga , aga no mina arvan , Tartu vääris seda võitu vaadates seda , mismoodi nad mängisid poolfinaali ja okei okay, , neil ei olnud veerandfinaalis võib-olla nii tugev vastane kui nii-öelda , noh , me olime seal , oleks tahtnud tugevamini vastu saada , aga nad mängisid ka meie vastu filigraanselt mängu serviga , plokiga , no kõrgema plokiga võistkonda ei ole , Riia oli veel nii-öelda , kes on , oli selle läbihooaja väga hea plokiga , aga , aga Tartu põhiturniiri võitja . Väris ma ei ole nõus Ojametsaga , Andrei on nii tagasihoidlik vend , et ta ei hakka endale käega vastu rinda lööma ja ütlema , et ma, mina tegin ja mina nüüd olen see kõva mees siin . see oli äh, õnn , kui palju seal õnne on äh, see , et nüüd üks mees on kõhuga võrgus , on ju , sest tegelikult ju Tartu , Tartu oleks pidanud võitma ka selle viienda gaimi üsna kindlalt , on ju , et nad ise hakkasid seal kaksteist seitse , kuus kaks , kaksteist seitse . jah , et ise hakkasid väristama natukene ma ei ütleks , et seal nüüd väga midagi superõnnega pistmist oli . et see , kas see ju Tanil oli võrgus , siis Tanil oli võrgus , see oli pigem Tanile viga , mitte , mitte Tartu õnn , on ju . ja mina ikkagi arvan , et seesama Ojametsa kaks vahetust ja see , et Kevin Zou , kes mängis muide väga hästi kõik need mängud , kus ta oli Mart naabri asemel , on ju , algul natuke rabedalt alustas seal veerandfinaalis , aga muidu mängis ikka super hästi . et Kevin Soo mängis oma koha välja , aga kui sul tuleb Kevin Soo asemele väljakule Mart Naaber , kes on ise juba niisugune suht- ehmatav kuju , et sellised mängijad natukene võivad muuta vastaste ründajate käekirja . puhtalt oma pikkuse ja suurusega . et mina arvan , et need vahetused , õigeaegsed riskid ja asjad , et see oli tänaseks minu jaoks ikkagi puhtalt Andrei Oja mõttes võit ja võib-olla see ka , et tal olid need käigud olemas et Jussi ja Jõesaare ja siis kogu tiimi nagu komplekteeritud võistkond , on ju . et kui me mõtleme nüüd seda , et tal oleks seal Stefan Kaibalt asemel keegi teine või Mart Naabri asemel oleks olnud keegi teine , siis tal lihtsalt ei oleks seda käiku olnud võtta ja nad oleks selle mängu saanud ilmselt kolm-üks-neli potti . ja tegelikult mis , mis kui Eesti võrkpallist ja sellest erilisusest rääkida , mis just ka paistab silma , meil on tänavuse loo all vist kolmkümmend viis umbes võrkpallurit , mehed-naised kokku mängimas välismaal , meil on omal tugevad klubid ja siis tulevad finaalis vahetusest sellised mehed nagu Stefan Kaibald ja Mart Naaber , Eesti koondise ääre peal siis mõlemad olevad mehed ja sisuliselt teevad selle mängu ära Mart Naaber viis punkti pluss neli viimases , viiendas , game'is , et see ilmselt ongi see erilisus , jah , siin muidugi konkurendid kohe ütlevad , noh , Tartul ongi raha osta rohkem jaa , aga Saaremaal on täpselt samamoodi raha ju no. , Saaremaal raha , Pärnul ei ole kehva võistkond , noh , me ei saa rääkida siin sellest , et et nüüd on raha või mitte , et minu arust on Saaremaal kõige suurem eelarve ja neil on Saaremaal viis välismaalast , Pärnus neli , Tartus kolm . täpselt . see on siis , Rakveril ei ole , Selveril on üks . ja see , ütleme ka taseme poolest , on pigem oma mees no. . jah , noh , taseme , jah , kindlasti , jah . noh , ja, ja TalTech <laughs> no, üldis pole ühtegi et , et , et ühesõnaga , et meil niisugused mehed on ja et niisugused mängud on , et see ilmselt kajastubki , miks meil see võrkpall nii kõva on , et meil jagub igale poole , meil jagub välismaale , meil jagub oma tippklubidesse , isegi natuke väiksemates klubidesse ja meil ma- , ma- , mahub ka ikkagi varumeeste tegelikult ei mahu, mahu no, oma klubidesse , tegelikult ja, ei mahu . aga nagu see ongi , aga sellepärast , sellepärast väljast tuuakse , sellepärast väljast tuuakse , aga samas on see väga hea et väljast tuuakse , sest nemad Isemine tõstavad konkurents. seda liigataset üles . ja, ja needsamad noored tüübid , täpselt samamoodi nagu mina istusin seal pingi peal , nad tegelikult saavad väga head trenni ja ainuke asi on see , et nad võiks mingi hetk mängida mm . -hmm. ja tead , mis on ainukene vahe selles või ? mitte et ma nüüd räägin seda , et kõlan ilgelt , et siin äh, legendaarne Heino Lill , et omal ajal muru oli roheline ja rohelisem kui praegu . aga oligi ju . ja teie noored kannatasite ära oma aja , aga tänapäeva noored ei kannata . Nad tahavad kohe saada . sama on , sama on nii-öelda , näe , Saaremaa , Tartu annavad mulle selle summa . mõtlesin , aga sa lähed istud seal . kannata sind natukene , kannata , aga no ei , ei nii-öelda väga pikalt pead nii-öelda rääkima , et inimesed saaksid aru , mis see kannatamine tähendab . Te kannatasite ära , Gerd kannatas ära , vaata , kus Gerd praegu on . Kas mis ta , mis ta teinud on ? Et... kas see tuleb lapsepõlvest siis ütlema , et inimesi kasvatatakse natuke teistmoodi , et kui vanasti oli see , et sa pead enne, enne kõvasti no. tööd tegema , kui sa üldse kuhugi jõuad , nüüd on nii , et lastele öeldakse , et teie olete maailma tipp ja kui nad saavad suureks ja avastavad , et kohe esimesel aastal meeste seas ei olegi põhikoosseisus kolmkümmend punkti , siis neil tekib depressioon . kiirelt saame oma asju ja ... tänapäeval on väga Nõnnu, lihtne , tänapäeval lihtne. on väga lihtne , kui sa mõtled , et ma <laughs> nagu me siin enne rääkisime , influencer . laon Instagrami pilti täis tema ütleb , et ta on blogger , mõtlesin , et mul on , mul on poogen <laughs> . blogger ja influencer ja ongi kõik . aga kõik üks , üks asi , millest me peame finaali osas kindlasti veel rääkima , sellest ei saa , sellest ei mahu ümber ega üle . Rait Rikbergi kuulsad sõnad , tsiteerin ma ei ole mitte ainult hetkel mängivatest Eesti võrkpallaridest parim libero , vaid ma olen kõigi aegade parim libero ja ma usun , et Raidul on ka hea meel , et me selle teema siin täna võtame kohe . sa küsid , kas me... jah või ei või ? jah või ei , siit tuleb väga konkreetne küsimus teile , mehed . ei, ei , minu , minu poolt ka kindel <laughs> ei , jah . Raido jaoks sa saad midagi , mitte aga... , mitte et kehva mees oled või midagi , aga vastus on ei . minu poolt ka ei jah , et kui nii palju , kui ma seda artiklit lugesin , siis Rait tõi välja selle oma koondisemängude arvu , on ju . mis ei ole iseenesest väga hea argument . ei olegi väga hea , sest aga miks ta peaks olema hea argument , kui mina võtan nagu isiklikult , kui me noh , rannavõrkpallis me võtame , kõik mängud on koondisemängud , on ju . too see ma... näide , mis sa ennem tõid . jaa , ei ma toon kindlasti , ma jõuan sinna , aga <laughs> , aga et kõik mängud on , on ju , koondisemängud meil yeah. , siis mina olen mänginud oma elus üle kuuesaja koondisemängu , ja nii ongi , ja teine oli seesama , millest me enne rääkis- , jalgpallis oleks maailma kõige parem mängija meil , kes , kas ta oli Mark, , Marko , Marko Kristol , jah , ja Martti Reim , kes on mänginud <laughs> üle kahesaja koondise mängu , aga , aga see ei ole nüüd näitaja , mille järgi võtta hinnata mängija no, mängi tugevust , jah , sest kui ma võtan , täna võtan Sten Esna , on ju ma ütlen vahepeal , sul on ainult sada nelikümmend kolm mängu , üle kahesaja päris ei olnud . sada nelikümmend kolm , noh , piisab . annab mängida ja. , jah et ja oli ta siis tõesti , ütleme kõigil, kõigil nendel , kes ei tea , et ta mingitel hetkedel vist olid seal Reimi ja Kristal kõige rohkem mänge jalgpalli koostöös pidanud mehed maailmas ja, . jah , jah , jah ja. , olidki esimesed . ja , ja kui ma, kui ma panen siia raid, , Raidu kõrvale panen Sten Esna , on ju , siis tänasel päeval mina pigem vaataks seda , kui kaua on Sten mänginud ühes maailma tugevamates liigades , on ju Prantsusmaal , keda me võime , vist võib lugeda umbes mingi neljandaks liigaks maailmas või sedasi , et noh , tema on seal aastaid vastu pidanud , ta on väga kõrgelt hinnatud libero , pole ka mitte vähe koondises mänginud , kas Stenil on sada mängu täis või ei ole , ma ei tea , ma ei oska seda öelda , aga , aga Google. mina nagu selle koondise mängude järgi nüüd küll ei võtaks neid , et kui sul on kuus koondise mängu aastas , on ju , et siis sa läbi Tua, aegade parimaks liberoks ja ei saagi ju ennast nimetada niimoodi . nii et me mitte ei tahtnud seda teemat ise üles võtta , vaid kuna Rait ise selle küsimuse tekitas , siis meil oli lihtsalt hea meel seda arutada meie kokkuvõttes ja , nagu nagu... ja, ja Esnade ma arvan , et ma arvan , et terve Tartu arvab teistmoodi . Esnade numbrit oskad sa öelda , mis need Asko on ? Asko Esnal viiskümmend ja Stenil sada kaksteist . sa tahad no, kodu , kodu numbrit ? palju Raidul oli , mäletate ? Rait Rikberi sada viiskümmend kaheksa no rohkem kui Kristalil jah , ta oleks ikkagi maailma parim alkohol . aga kahe peale kokku on esnadel rohkem , nii et teeme siis sellise kompromissi , et , et kaks esnad kokku on ikkagi paremad kui üks rikk pärigajalul <laughs> <laughs> . jah , ja pane Aivar Esna piiri peale veel , see tuleb veel juurde . aga lõpetame selle saate osa ära ja , ja alustame järgmist . Nonii , Nädala Tegija no ja Pahv ennustusportaal on siis see , kes selle nädala tegija väikese auhinna hääletajate ja arvajate vahel siis välja paneb ja selle me ka pärast saadet loosime välja Facebookis , tuletan meelde , võrkpalli kakskümmend neli punkt ee Facebooki lehekülg on see , kust ka meie podcast'i kohta saab palju teada ja võrkpalligrupp siis Facebookis see koht , kus need hääletused iganädalaselt hakkavad toimuma . esimene toimus siis juba selle nädala , selle nädala alguses teisipäeval ja Rene Tepp on ülekaalukalt , viis kuuskümmend üheksa häält enne , enne saate algust . ja ei ole vist ka tõesti küsimus , et miks ta eelmise nädala parimaks mängiks valiti . jaa , ütleme ära , et Oliver Vennos mängis siis sel nädalal oma Ceph kapi <laughs> mängud ja temast räägime järgmisel nädalal pikemalt , aga Rene Tepp on kakskümmend kolm punkti pluss kakskümmend Belhatovi Scra poola meistrivõidumängus meistrite liigas Berliini üle . tänu sellele võidule , tänu sellele mängule pääses siis Belhatov ü meeste liigas veerandfinaali ja eestlased siis seal saab Peterburi seniidiga peagi mängima hakata , aga see , mis selle mängu veel eriliseks tegi , oli see , et Teppan ei mänginud oma põhikohal diagonaalis ainult , vaid ta lõi ka keskelt , kui ta oli eesliinis , lõi keskelt ja niisugust asja me Tiefburgi päris väga tihti ei näe ja , ja väga hea meel , et me nägime seda just Teppani esituses ja , ja hästi tegemas . kõva sõna selles suhtes äh, , näitab ikkagi mehe sisu värsk-kõvasti . ei ja... ole meie muu sõrski siis või ? jah , teeb , mis tahab põhimõtteliselt väljakul äh, <laughs> äh, , et ma olen täitsa kindel , et kui Rene , Rene oli nurgaründaja , on ju , et ta saaks vastu yeah. ka hakkama , et äh, üllatav käik poolakate poolt muidugi , aga see, no jah , olude sunnil ei ole midagi teha , aga see , et Rene sealt tuli sirge seljaga ja ilusas seikelpaigas tuli välja , et müts maha . midagi , midagi, midagi nagu öelda , et no meil on räägitud tõstab ta aktsiaid veel , veel, veel , veel korralikult , nii et ja meil on räägitud seda , et Oliver Venna oli , on , oli , on meeletu talent , kes juba jõudis väga kaugele oma karjääris , aga võib-olla ehk isegi veel kaugemale võinuks jõuda , aga Rene Teppani puhul on öeldud , et seda osavust võib-olla jääb natukene puudu võrreldes just Oliveriga . kas tänasel päeval neid viimaseid nädalaid pärast seda , kui Marju Svlasli veel Haatovi põhidiagonaal tõeline võrkpallilegend kogu maailmas on , on olnud vigastatud ja , ja Teppan sai oma võimaluse , võime me nüüd vaikselt öelda , et , et Teppan täna on juba umbes sama hea nagu Venno oli ütleme, kuigiga, öeldud, nagu eile, ütles, Ven , ütleme , kaks tuhat üksteist , kaks tuhat kaksteist , kuigi ka võib öelda , et no nagu algusest peale olnud see , et , et näed , et talendikas noor , talent , talent , talent , siis Stepani puhul on vist see , et meil on töö , töö , töö , töö , töö ja nüüd on see nagu võimalus käes hakata nagu särama . aga ei no ma arvan küll , kindlasti . kui kõrgel ta siis on täna , on ta maailma , ma ei tea , kümne , viieteist parema diagonaalründaja hulgas või mitte päris vist , veel ? kakskümmend äkki võib-olla seda idee järgi saaks internetist järgi vaadata , mis see sk- , skoorerite tabel seal meistrite liigas on , aga aga mina isiklikult ei võrdleks kaks täiesti erineva stiiliga mängijat . jah , ei noort , noort Oliveri Teppaniga ega , ega ka, ka tänast , et nad on täiesti erineva, stiiliga mängijad. <laughs> on erineva stiiliga mängijad , nad on Nad mängivad erinevates liigades täna , nad mängi- , ja mõlemas liigas , nii Poola liigas kui ka Türgi liigas on tõesti erinev võrkpallistiil , on ju no. . ja , ja neil on mõlemas võistkonnas tegelikult kanda ka erinev roll , et me ei saa võtta seda , et et kui on Türgi või , või Poola liiga mäng , on ju no, , siis Oliver Venno toob seal nelikümmend punkti , siis Oliver Venno ongi seal see mees , kes peab nelikümmend punkti ja. tooma . samamoodi nagu Belzatovi , saanud Vlasli , kes peaks tooma , on ju no, , No, aga , aga täna on õnneks äh, , on see Rene Teppan , on ju , kes seal teeb tegusid ja , ja möllab ja ja veel kord ülipositiivne , üliäge , et , et see Rene on leidnud nagu enda jaoks sellise õige koha . jah , just on . ja , ja samamoodi koht. nagu ära ootad oma need , küll ta on varumees olnud ja tiksunud ühe pingi peale teise pingi peal ja eks ta on oma vitsad kõigepealt andnud kätte jah , kindlasti on , kes , kes meist ei oleks , on ju , aga , aga mul on siiralt hea meel ja ma loodan , et ta seal seniidi vastu paugutab sama kõvasti edasi . ja see julgus ka , mingis mõttes julgus võtta vastu ikkagi maailma tippklubi heas, heas mõttes pohhuism . nii mängijana kui ka siis otsuste võtmes , et kui me vaatame , et ikkagi Vlasi-sugune mees oli , oli tal ees ja , ja seekord palju ta üldse mängida saab , see oli suur küsimus , märk kõigile , tema ise uskus sada protsenti , et ta hakkab saama mängida , olgugi , et see lõpuks tuli siis paljuski Vlasli vigastuse tõttu , on nüüd juba hoopis teine küsimus , kas Vlasli saab mängida , kui ta peaks tagasi tulema ? ei no nüüd on veel eriti hea veel see , et , et kas ta peab vaatama minna , Peterburi ei ole kaugel meil ju . jah , aga selle koha pealt äh, jälle , kui noh , ma , mina ta, ei ole kuulnud seda lauset või , või kuidas ta ise on rääkinud , sina kindlasti tead paremini , sina oled temaga rohkem suhelnud, aga aga kui mees ütleb sellise lause , siis ta järelikult , ta ikkagi adekvaatselt teab , mida ta teeb ja kuhu poolde liigub . sest noh , on , on ju ka paljud inimesed , kes ütlevad suuri lauseid ja , ja lõpuks ei tee mitte midagi , on ju . siis võt- , võtta see risk ja minnagi sinna pingi peale , aga endale öelda , et ma teen nüüd nii palju tööd , et see tegelikult tänaseks juba kergelt vananeb Laasli , on ju , et mul on võimalus üle mängida , silma jääda ja ja kui see veel nagu korda ka läheb , siis jumala eest müts maha , et äh, siin ei olegi midagi öelda . mis on Teppanist teinud väga hea mängija , ta on kahekümne viie aastane , sada üheksakümmend seitse sentimeetrit pikk , ei ole kõige pikem diagonaalne hüda , kas sellest hoolimata , et tal pikkus ei ole üle kahe meetri , tal on meeletu vist löögikõrgus ja , ja ütleme , hea ja kiire tõstepuu- on , need on laeni tihti , TTÜ-s oleks kindlasti laen . seal oleks kindlasti laen , aga no kõlarütmi peaks ära võtma , kui ta tuleb sinna et see on tema tugevus , ma saan aru , et füüsiliselt ei no töökust , ma olen , ma olen tähele pannud ka, ka , see töök , müts ma maha tões , ma ütlen ausalt , et kui ta seal Pärnus oli ja Tartusse läks , noh , eks kõik vaatasid , kes see kuradi noor kukk käib siin arbuusimüüja ringi , et äh, aga mees on kõvat tööd teinud ja mees on väga kõvat tööd teinud ja no pikad käed ja lahtine pea ka vist või ? nagu ma jälle ütlesin , nii-öelda heas mõttes pohhuism sa ei saa , sul peab olema see , sul peab olema see , et sa pead läbi lüüa kuskil no. räägime lühidalt meistriliigast veel , oli siis kolm eestlast tänavusele OL veel meistriliigas mängutules , Maaseki , Greenyard , Belgia esiklubi Timo Tammemaa ja Keit Puppart , ütleme jah , meeskond mängis lõpuni välja samuti edasipääsu koha nimel , noh , kõik sinna veerandfinaali pääseda ei saanud , see oli selge , nemad jäid siis lõpuks välja . aga väga erinevad hooajad , Tammemaa teinud hiilgava hooaja temporündajana , aga samas Keit Puppart , ma ei tea , kas see on vanus , on seal põhjus see , et Jeltema on teine nurgaründaja , on ikkagi kogu ka liberona ja , ja on olnud just niisugune nurgaründajatest niisugune kaitsvam ja see teine nurk siis justkui peaks olema ründavam , aga Keit Puppartit me teame pigem just samasuguse rolliga , ehk siis vastuvõtja , mustade tegija , et mis iganes , aga igatahes väga erinevad on need hooajad olnud meie meeste jaoks ja Andrei Aganits , kolmas mees veel , tema ju sai vigastada ja , ja hooaja lõpuni , klubihooaja lõpuni mängida ei saa . et ei oskagi öelda siia Keiti kohta , Timo , kas Timo tegi uue lepingu ära juba või ei teinud ? Timo ei , ei pruugi jätkata ja selles suhtes ma tahtsingi öelda , et Timo , minu arvamus on , et ta võiks oodata . ta tegi nii kõva hooaja , et ta võiks küll tuleb oodata. midagi ja. , jah . jah , et , et ma arvan , et tema jaoks võiks see Belgia liiga olla nüüd ammendanud , et ta võiks ikkagi sammu teha kuhugile kõrgemale , et kas me Timo puhul räägime ikkagi ka samast , et kui tema lõpuks kõik asjad korda või ütleme , jõuab oma siis tipp , tipptasemele , siis see tähendab ühtlasi ka , et ta on jõudn üsna lähedale sellele jah , sest temal on ka , tal on ikka kosmilised füüsilised eeldused , et see tüüp suudab hüpata ja lüüa nii kõrgelt , et see <laughs> on uskumatu vaatepilt , ta lihtsalt kui ta pihta saab <laughs> , on ju , oma kõrguse pall , jah , pall on õige koha peale antud , noh siis see <laughs> on ma arvan , et Eestist läks selles suhtes õigel ajal ära , et ega meil siin sidemängijad ei jõua kõrge , nii kõrgelt tõsta varsti enam , kui sa , kui ta lüüa tahab , et et ei saa , ei saa siin mängida , et ta natukene meenutab mulle Kazitskit , kes oli Deniss yeah. yeah. Petroviga koos yeah. Selveris , nad ei mänginud keskelt tõusvat , nad mängisid kaks keskelt meetrit , nad olid üle ploki lihtsalt , tooralt veerandfinaal , noh Robert Tähest siis ka nii palju , et tegi ka suurepäraselt mäng , aga Izmiri Arkas ikkagi jäi oma alagrupis selgelt lõpuks viimaseks ja edasi ei pääsenud , Robert Tähest loomulikult me jõuame oma tulevastes saates veel rääkida . aga veerandfinaal siis , Belhatov ja Rene Leppan minemas vastamisi Peterburi seniidiga , mitte nüüd ajada sassi kaasa nii seniidiga , kes on siis maailma parim klubi või üks paremaid olnud juba pikemat aega , millised sunsid võib-olla Rivo , sina tead seda Venemaa võrkpalli natuke lähemalt või oskad sa hinnata , kuidas Belhatovi oma praeguses seisus võiks seal šansid olla ? vot ei teagi , selles suhtes ega see Peterburi Zenit , ta ei ole nagu kõige stabiilsemalt mänginud . et tal viskab ikka neid vimkasid päris kõvasti sisse ja nende jaoks vist on esimene aasta veerandfinaali mängida või teine , ma no, pea- oleme pikalt olnud ka . peast päris ei oska nüüd öelda , minu arust need kaks aastat on olnud mm, , et äkki äkki on esimene aasta ja noh , seal Peterburis on , oleneb kõik sellest , kuidas mängivad sidemängijad . kas Pankrov on okei okay, , kui ei ole , siis teine sidemängija no, , nad on hästi ebastabiilsed . et kui , kui ühel on hea päev , siis Peterburi seniit võib väga hästi mängida , kui mõlemal on niisugune keskmine päev , siis see treener vahetab neid üsna palju seal edasi-tagasi ja otsib nagu seda mängu , aga tänu sellele ründajad ei saa oma mängu käima . noh , seal on see Kameho muidugi loom , kes seal paugutab , on ju , aga aga ma ütlen , Peterburi puhul oleneb kõik sidemängijatest . kuidas on , kas on , kui on hea päev , siis on raske , see on väga raske . no kui on sidemängijates ka keskmine päev , siis , siis miks mitte ja ma arvan , et Beltsiatovil on selles suhtes lihtsam minna , lihtsam minna peale , et nad lähevad nagu pingevabalt , et mm. venelastel äh, Peterburg äh, peab võitma , nende käest nõutakse võitu . kindlasti ka Beltsiatovi käest , aga mitte nüüd nii , et mehed , et kui te ei võida , on ju , siis äh, siit rongiga lähete koju , Kuupa , Kuupa , Kuubasse , Kuupa <laughs> , Kuubasse läheb äh, rongiga tagasi , et äh, et Venemaal on nii betsa- , ma arvan , et neil on võimalus ja üsna nagu korralik võimalus , et millal see mäng on , kas kas kolmteist märtsist oli esimene midagi niisugust ? no siis jõuab või. viisa ära teha täpselt minna. ja minna . aga lõpetuseks selle teema osa , lõpetuseks veel siis ka Kaljuveeridele saadetele et kui ei ole veel tegelema hakanud , siis veerandfinaalid , poolfinaalid ja kes teab , isegi finaal , võimalik , et Eesti võrkpallil on meistrite liiga kõige, kõige kõrgemas mängus sees , tasuks neid teleülekannete hindu natukene uurida ilmselt , sest hetkel on Euroopa tippvõrkpalli Eesti võrkpallipublikule täielikult kättesaamatu ainult interneti teel ja , ja neid kanaleid pidi , mis , mis võib-olla teinekord ei ole kõige õigemad . no mõtlemiskoht kindlasti . kindlasti ja Mulle kindlasti ja , ja noh , mind paneb , selles suhtes paneb imestama , imestama see , et jälle võrdleme , siis on natuke jalgpalli , võrkpalli nagu Ragnar Klavan , kes on väga hea jalgpallur ja väga tore inimene iseenesest , eks ju , teda mängib Itaalia liiga ühes nõrgemates võistkondades ja nende mänge kantakse Eestis üle ja meil on Eestis , on viis võrkpallurit , kes mängisid meistrite liigas see aasta , on ju , rohkem isegi . noh , viis no. on jah , siis kui me loeme Aganitša ka . ei ole , rohkem on ju . Täht , Aganits , Puppart , ah , Venno ei ja mänginud , jah , jah , Olko ei mänginud , on ju viis võrkpallurit , kes mängivad meistrite liigas Euroopa kõige tugevamas võrkpalliliigas siis neid mänge ei näidata , siis minu jaoks on see natukene nagu müstiline . ja ma ütlen , siis arvutivahetus , vahendusel ka tihti vaadates neid mänge , see tase , mida seal näidatakse , kui ütleme , Eesti võrkpalli vahel vaatad , mõtled , et okei okay, , et kaua seda vaata , kannatab , et no neid vigu ikka tuleb sisse kohati , arusaadav ka , noor liiga , noored mängijad , siis see , mil moel ja kuivõrd perfektselt on kõik viimseni välja ajastatud , rünnatud , milliste kõrg- no see on, see on hoopis teine , teine , teine ikkagi võrkpall ja seda on , on aga meie viimane tänane väike teema esimeses saates , Eesti meistrivõistlused veerandfinaalid , juba täna siis minemas vastamisi esmakordselt Tallinna Selver ja Rakvere , mäletame eelmisel aastal veerandfinaalis samad meeskonnad , küll päris erinevate koosseisudega võrreldes tänasega , olid vastamisi ja , ja seeria siis napilt , aga aga ikkagi võitis Selver , kuidas seekord läheb , kuidas teile tundub , kas , kas kogemused või noorus ? Fifty-sixty . ei no , ei oska , ei oska ütelda mõlemal , mõlemal võib olla väga hea päev ja võib minna seal kõvaks saamiseks , mõlemal võib olla väga sitt päev , noh nagu näha , on olnud , see on tervisehooaeg , et oh, et aga no õunpuu , lõik on välja , aga õunpuu , ma ei tea , kui korras tal jalg on , selles suhtes , et vana kala , ma arvan , et ta, ta suudab , suudab , suudab, suudab nendele noortele seal pahandust teha isegi oma selle paksu hüppeliigesega , et aga ma ei , ma , ma , ma ei , mina ei hakka ennustama . ma arvan sedasi , et kui nüüd äh, teades Andres Õunpuud üsna hästi ja milline inimene ta on , siis välja, ma olen. arvan , et ta on täna olemas . ta on seal kas või karguga kuidagi . On. häda ongi selles , et noh , et ei , mitte häda ja see on hea , see on võitleja hing , kõik värgid-särgid . A, mees , <laughs> mees , vaatame passi ja järgmine aasta , ma kardan , see jalg sul keerab selle käki kokku . aga mina ütlen ausalt , kui ma vaatan seda Rakvere meeskonda tänavu , siis ta on ikkagi suhteliselt hästi komplekteeritud ja kui nad nüüd veerand paremini kui eelmine aasta . kui nad nüüd kaotavad just Selverile veerand finaalist , siis peab ikkagi ütlema , et Andres Toode meeskond on täiega lati alt läbi jooksnud , siin ei ole mitte midagi , nad ei ole mitte kedagi ju või tippudest võitnud siin liigas , sel ajal nad ei ole ühtegi üllatust , ei ole karikas midagi saavutanud . Ertõ kolme ku peal oli ikkagi parem ja , ja pääses edasi , et arvestada materjali , mina ausalt öeldes lootsin väga palju rohkem , ma tean , et mehed ka ise lootsid sellest hooajast rohkem , et , et see on väga suur ütleme , väljakutse . komplekteer- , komplekteeritus on kindlasti parem kui oli eelmine aasta . ja , ja samas Selveril on võib-olla natukene vabam see olukord , selles suhtes , et neil ei ole võib-olla nii suuri pingeid peal , samas need noored mehed kindlasti sisemused tahavad ja põlevad sama palju et ei teagi nüüd , kas Selveril on pinged peal või ei ole , sest kas ju Selver pole siin ka suurt midagi võitnud viimastel aastatel . kas ta eelmine aasta võits midagi ? ei , suurt ei võitnud , aga üle-eelmine aasta ja ei mäleta Eesti peast meestriks. niimoodi . Rainer ja Vassiljevi kahel viimasel hooajal tulid Eesti meistriks . aga, aga pärast seda noorenduskuuri ei ole , ei ole võitnud ja ilmselt nüüd vaikselt hakkavad need villad kandma ja kes teab , kui kaugele nemad jõuavad . pärast seda noorenduskuuri , mis toimus enne seda aega . <laughs> jah , ei aga , aga nüüd päris , päris aus olla , siis mina , mina ma ei , mina ei oska , mina näiteks ei oskaks ette , ette , esile tõsta mitte kedagi sealt , noh . mina paneks praegu puhtalt panuse selle peale . kui Rakvere mängib meeskondlikult , kui Ronnie suudab visata laiali niimoodi , et Ronald Järv , ütleme endale , kes iga vahul . Ronald Järv suudab tõsta tõsta kõigile piisavalt hästi ja hoida nagu kõikidega piisavat taset , sest Rakvere võistkonnal täna üks asi , mis neil on puudu , on kindel liider . selline kõik. mees , kes võtaks ja noh , Indrek Pulk on noh, ju , võtame siin kõige parem näide , või siis seal ta ei ole ka tegelikult kõige parem näide . no ütleme , Pärnus see, see Brasiilia poiss , Sissova , on ju , kes kes, kes saab , kes saab palju . ma ei tea , miks <laughs> . Chorizo vorst <laughs> kes saab palju tõsteid ja , ja temale palju loodetakse , siis Rakvere tegelikult sellist meest täna ei ole . et eh, eks ilmselt oodati Taavi Nõmmistust , seda meest , enne hooaja algust , aga noh , kas Taavi on see mees , kes veab võistkond ? ta tõi küll on... palju punkte , aga , aga tõesti , ma aga ta, ta ei vea võistkonda , ta ei küsimus, ole nagu emotsionaalselt aga teine küsimus , mis minul ikkagi tekib ka Andres Toode küsimus peatreenerina , ta oli väga pikka aega võrkpallijuhatajast eemal ja ja ma ei ole kindel , kas need võib-olla need treeningmetoodikaid , ta on hästi tore mees , aga , aga ma ei tea , kuivõrd hästi , hästi ta sobib tänasel päeval meeste võistkonda ühendama . vot ei oska kommenteerida , pole trenni näinud , selle koha pealt ma ei oska kommenteerida , et me, eks seda peab meeste käest küsima , on ju , et kas sealt saab ausa vastuse , seda ei tea . ütleme , et äh, jah . kui on nurisetud , siis on järelikult nurisetud ja üldiselt nii palju , kui mina tean , siis ega mängi- . no eks ta on jah pikalt teemal olnud , naistega kaua olnud Akra, ma , ma räägin korra lõpuni , ma ütlen Selveri poole pealt ka , Oliver Orav on Selveri poole pealt see mees kes, kes e , kes kes otsustab ära . ja see on minu arvamus , et kui Olko mängib need mängud korralikult , Selver võidab . aga teine veerandfinaalpaar , teatavasti siis kaks põhiturniiri paremat ehk Tartu ja Saaremaa pääsesid otse poolfinaali , aga TalTech ja Pärnumäel on siin TalTechi mees teisel pool lauda istumas , Uku Mihkel Nuut on väljas põhiturniiri kõige suurem punktikütt kogu liigas , noor mees kahekümne kahe aastane ja nüüd on siis , ma saan aru , teist päeva ilma karkudeta , väänas hüppeliige see välja ja mm -hmm. temast mängumees selles seires ei ole vist sada protsenti ? ma arvan küll . see seire tähendab... kindlasti ei ole , ei mis see tähendab noh , mis see tähendab , lähme , lähme rajale ja tuleb ainult hagu anda , noh . ja et... siin võib küll öelda , et midagi kaotada vist ei ole ? ei ole , ei ole , mis , mis meil siin kaotada on , mängupraktikat ja see sirelpuu sellel võib hakkama vaatama , keda sinna diagonaali panna , et ega meil nagu Lähem väga , väga, väga võtta , väga võtta ei ole sinna nii-öelda , keda me sinna paneme , noh , eks ta suure tõenäosusega orutori , orutori paneb diagosse ja , ja viidaleb , kes ka , kusjuures meil siin paar päeva tagasi oli tal vist tilgutit ja läheb oma nurga koha no, peale ta tagasi . kas aal, p... <laughs> ma nüüd astusin ämbrisse ? ei , ei tegemist oli kõva , kõva viirusega , kus nii-öelda oli vaja turgutamist . aga vähiglas. selles baaris huvitavam on minu jaoks ikkagi , anna andeks , Uku , kogu austuse juures sinu ja TalTechi meeskonna vastu Pärnu seis . Avo Keel on nüüd olnud mitu aastat Pärnus ilma ühegi tiitlita , tundes seda isiklikult , tema jääb see aasta saamata ka ? jah , see on kohe , Uku ütleb nii , sest Taldeke on veel natukene neis otsas , jah no üks , üks on see , üks on see . aga ma arvan , et nii Aavo ise kui ka klubi , see on täpselt sama , nagu nüüd Tartuga see neli aastat ootust sai , sai Balti liigas läbi , et et millal nüüd Pärnu ja Aavo uuesti võidavad , et , et see paus on ikkagi väga pikaks läinud . jaa , ei ma praegu ilma naljata , et isegi kui nii-öelda , kui nad nüüd võidavad meid , meid , kus nii-öelda protsent on kõvasti-kõvasti nende poole , nii-öelda võiduprotsent , et aga ma millegipärast arvan , et ei milles neil puudu jääb ? tegelikult ei ole ka seda liidrit , ütleme nii . ja poja ka väga hästi seal keskel meil ei ole hakkama saanud , noh . tegelikult ennemuistetulek nii-öelda , see annab vähekene nii-öelda plussi juurde , aga millegipärast arvan , et nii-öelda pikemad seeriad , noh , eks Arvo arvab teistmoodi , aga ma arvan , et ei , ikkagi Tartu ja Saaremaa on , on , kes hakkavad seda asja lahendama seal . mina arvan Pärnu kohta nii , et äh, kui Pärnu peab mängima poolfinaalseerias , selles suhtes Pärnu välismaalased peavad mängima väga hästi . Kovaljov ja , ja Tšižhoba peavad tegema väga hea partii mõlemad , sest kui neist üks ära kukub , siis on raske . Pärnul ei ole sinna täna võtta , kedagi asemele ja panna ja , ja , ja jah , ma olen selles suhtes Uku sinuga nõus , et ega , ega Marti Keel ei ole ka maailma parimat hooaega teinud see aasta , et ta on on ka mänginud , ma arvan , oma taseme kohta , mis ta on kunagi mänginud ja mis ta võiks mängida , ta ikkagi mängib sinna keskele kuskil praegu . nojah , Taavetit ei ole , seda Taavetit ei, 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 ei ole ka jah , ja ja sellepärast ja. ma ütlengi , et , et , et neil ei ole nagu nurka panna , kui kukub , siis hoobaja nelja diagonaali panna kedagi . no poisieinet igale poole ei pane <laughs> . jah , jah et ja , ja kui kukub üks nurkadest ära , siis , ja täna ma näen , et see on pigem , on see Kovaljov , sest ta on minu jaoks psühholoogiliselt nõrk mängija . et ta ei ole kunagi vedanud ja ta ei ole kunagi , nii palju kui ma näinud , siis tähtsates mängudes ta ei ole olnud pehme. see , kes ta peaks olema , jah , Ke, kes , kelle , kelle nagu , mis mõttega tuuakse välismaale , no on ju , et , et ta teeks asju mm . -hmm. et kui need kaks meest suudavad selle poolfinaalseeria mängida , siis Pärnu võib saada finaali , aga minu arvamus on see , et mängida järjest kolm seeriat ja kui nad lähevad pikaks , Pärnu füüsiliselt ei pea vastu . Nad füüsiliselt lihtsalt ei pea vastu , need mehed . sest teistel võistkondadel , no nii Tartul kui ka Saaremaal , on käike ikkagi käik rohkem täna veerandfinaalidest räägitud , Ukumäe teevad naised mängivad ka ja , ja Balti liigas tähtsad mängud on ees , väga lühidalt jõuad veel sellest paar sõna öelda . jaa , Tartu omad on , mängivad oma teist mängu Tartus laupäeval , kellaaeg on maa , kui ma ütlen , siis ma valetan suure tõenäosusega , nemad võitsid oma esimese mängu kolm-null Leedukate Joonava vastu ja TalTech Treidov's naised mängivad oma teise mängu see laupäev üheksandal äh, kell viis Lilleküla gümnaasiumis Kaunasega , jah , et esimese mängu kaotasime üks-kolm , et nüüd on nagu siis peaks ütlema , et on nagu kodusaali eelis , et nii-öelda kui nüüd võidame laupäeval , siis oleks teine või kolmas otsustav mäng meie juures , aga kahjuks kodusaali eelist me ei saa nagu ütelda , sest me ei saa oma kodusaalis laupäeval mängida , et ei ole , Palusalu maadlusvõistluses , mis on iga aasta olnud ja neid , neid seal nihutada ei saa <laughs> . Sinu, sinu kord on tulnud , sa saad lõpuks oma sulg , ma ei tea , mis kaalus su täna oled . ma arvan , et kaal lubab , aga kärpet. vanus ei luba . mis kaalus sa täna oled ? <laughs> aga Kaunasega oleks tahtnud mängida oma saalis , sest nendega me mängisime hooaja alguses seal kolm-kaks võitsime et see saal ei sobi Kaunasele millegipärast , et öö, viimane mäng Lillekülas , mis me Kaunasega mängisime , oli siis , kui oli final kaheksa , kui korraldati , ja siis me kaotasime poolfinaali kolm-kaks-neli , noh , loodame , et seekord läheb vähe teistmoodi et... . aga sa , sina , kes sa oled kõige lähemal nagu naistevõrkpallile , ka nagu väga lähedal , sa oled seal põhimõtteliselt sees , on ju , kes favoriit on see aasta naistevõrkpallis Balti liigas ? Tartu . väga hea , lihtne ja lühike vastus naiste võrkpallikotta ei saa öelda , et vana rasva pealt lähevad , aga ajameestes on tublit tööd teinud , Kristjanil ei ole mitte vähem tublit tööd teinud , aga need naised on kõvasti arenenud ja eks me tahaks ise ka sõna sekka öelda , kui sealt edasi pääseb ilusti , aga vaatame . muidugi leedukate kohta ei tea . ja Riia , leedukad on ennast täis söönud , Ukraina , Valgevene ja sealt nii-öelda , kuna meie koondised on nii hästi mänginud , siis meie klubidele on nii raske tuua , sest nii-öelda meie alaliidu ranking on nii kõva , et kui leedukas võtab näiteks ukrainlase endale , siis ta maksab ainult Ukraina alaliitu . aga kui meie võtame , siis äh, me peame maksma ka Euroopa alaliitu nii-öelda ehk siis topeltsumma eest . et meil naiskondadel ei ole selliseid eelarveid , et hakata väljast kedagi tooma , ega ei tahagi tuua , oma naised peavad mängima ja siis vaatame , mis nädalavahetus toob , nii et minge kõik saali no nii , esimene saade pea poolteist tundi , rekordi me juba tegime , oma saate rekordi , ma usun veel mitme teise podcasti rekordi oleme juba ajaliselt üle löönud , ma loodan , et uh... arvestades seda , et meil ajalist sellist piirangut ja kokkuvõttes ei ole , on nii pikk on ja , ja peaasi , et huvitavat juttu jätkus ja mulle tundub , et , et täna , täna jätkus , mina sain küll natukene targemaks saate kokkuvõtteks siis nii palju , et ootame huviliste küsimusi kõiksugustel võrkpalliteemadel . Uku ja , ja Rivo on alati hea meelega valmis vastama info at võrkpall kakskümmend neli punkt ee või siis võtke ühendust Facebooki kaudu Võrkpalli kahekümne nelja lehelt , kirjutage küsimusi , märkige ära , kui midagi väga valesti oleme ö ja lõpetame siis sellega , et Eesti võrkpall on ikka jätkuvalt väga kõva , Oliver Venno kolmkümmend kolm punkti pluss kakskümmend kuus , Tšehhkapi poolfinaalis Venemaa tippklubi Keimerova , Kuspassi vastu ja , ja finaalis ootab siis Istanbuli Galatasaraidi ees juba Trentino . sellest mängust , Oliver Vennost ja , ja paljudel muudel teemadel jõuame rääkida järgmisena juba nädala pärast , aitäh kuulamast ja ilusat nädala jätku ! nägemist , head õhtut ! kuulmiseni !